Ndi a vha resha matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi dzinani ḽa Murena Yesu Kristo, ri tshi khou livhuwa tshilidzi tsha waṱaḓulu ṱaḓulu. Then kha ḓuvha ḽa manakanaka, ḓuvha ḽa Swondaha, ndi Swondaha ya dzi 11 dza ṅwedzi wa vhuthene, ndi ṅwedzi wa October. Ndi tshi ri ndi khou dovha habe nda vha ṱanganedza kha ḓuvha ḽine nga khaḽo ri vha ri tshi khou luvha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ri tshi khou livhuwa Mudzimu. Then havha ndi muporofita Vho Munzhedzi, then vha The Light of Man Christian Center u bva Halambani kha ḽa Tshamulavhu. Ndi tshi khou hasha ndi fhano studio u bva Rustenburg, ndi tshi khou hasha live twi through Facebook. And then ri khou livhuwa tshilidzi tshi wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi tshi ri ri khou livhuwa tshivhidzo then kha ḽa Halambani Tshamulavhu, vhathu vho kuvhanganaho then vha swika round about vho 29. Ri khou livhuwa tshilidzi tshi wa ṱaḓulu ṱaḓulu, Mudzimu kha vhatonde vha shudufhadze. Ri tshi khou livhuwa vhoṱhe vho connectaho live and direct vhane vha khou lavhelesa. Ndi khou dzi vhona dzi connection dzi tshi khou dzhena hafhanoni, ndi tshi ri kha vha vhidze mashaka na dzikhonani kha ḓuvha ḽa vhuḓi ḽa manakanaka, ḓuvha ḽa vhuḓisa vhukuma ḽa Sunday. Ndi tshi ri happy birthday, and then ri khou livhuwa Mudzimu. Then hu na zwine Mudzimu vha kha ḓi amba na riṋe kha noni matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi. Ro ḓovha na problem ya thekhiniki, and then ndi ngazwo ro ri u lenginyana, mara ri tshi vhambedza na vhege yo fhelaho zwi nga ro ṱavhanya. Ri khou livhuwa tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, then dzina ḽa Mudzimu kha ḽi rendiwe. Ri khou livhuwa tshivhidzo, then ri khou livhuwesa nga maanḓesa badi vho ri imbela happy birthday, vho ri imbela, then ro zwi pfa. Then ri khou livhuwa ri tshi ri Mudzimu kha vhatonde vha shudufhadze zwihulwanesa vhukuma. Ri khou livhuwesa nga maanḓesa badi lufuno lune vha lu sumbedza, ri khou livhuwa thikhedzo ine vha i sumbedza. Ro ralisa muṱa, then ri ṱoḓa thikhedzo yavho. Ndi vhone mashaka ashu zwino, ndi vhone vhabebi vhashu, ndi vhone dzikhaladzi, ndi vhone vhakomana. And then ri khou livhuwa tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu kha noni matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi, kha ḓuvha ḽa manakanaka. Zwino nda tshi ḓo humbela vhaevangeli vhane vha vha then tshivhidzoni na vhaevangeli vhane vha vha then khamusi vha khou lavhelesa and then vha siho tshivhidzoni, and then zwi avha zwavhuḓi and then uri vha ḓi sumbedzise uri awa hai zwithu zwi right, and then ri khou vhona zwithu zwi nga nḓila yavhuḓi na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ri khou livhuwa tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, dzina ḽa Mudzimu kha ḽi rendiwe. And then hu itela zwori then ndi sa sokou bvela phanḓa hafha and then vhathu vha sokou swika hune vha mpfa nga nḓila yavhuḓi nga maanḓa maanḓa tshivhidzoni, and then na nga ngeno kha Facebook kha ri ite ri tshi ḓi tsheka. Ndi tshi ri Mudzimu kha vhatonde vha shudufhadze. Ri khou livhuwa, ri tshi khou livhuwa ndi vhathu vho vhalaho vhukuma vhane vha khou sumbedza vho connecta live and direct. Ri ri Mudzimu kha vhatonde vha shudufhadze dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Ri kha ḓi yo guda habe, and then ri khou yo bvela phanḓa na ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Arali ra nga zwi humbulai, and then ḽo vha ḓuvha ḽa vhuvhili ḽa Ḽavhuṱanu ri tshi khou deala na ṱhoho ine ya vha i tshi khou amba nga ha dziphaṱhutshedzo na masamba. And then zwo vha zwavhuḓisa vhukuma, ro ṱangana nga ḓuvha ḽa Ḽavhuṱanu, and then ra dededzana ra sumbedzisana. Mudzimu vha ri dzumbululela zwinzhisa vhukuma ipfini ḽavho, and then ri tshi khou sumbedzisa nga ha ṱhoho ine ya sumbedzisa zwa uri dziphaṱhutshedzo na masamba ndi zwinzhisa vhukuma. Ndi tshi ṱuṱuwedza vhathu and then uri kha ri kwame mashaka na dzikhonani. Ri khou tshila kha tshifhinga tsha thekinoḽodzhi, nga uralo thekinoḽodzhi heyi kha ri i shumise kha u ḓi gudisa ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, nga nṱhani ha zwori Mudzimu vho zwi amba kha ipfi ḽavho zwori vhathu vhanga vha ḓo lovha nga u shaya nḓivho. Ro rembuluwa, ndi zwone ro ṱanganedza tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, fhedzi hai zwine zwa ṱoḓea ndi nḓivho. And then malugana na khotsi ashu wa ṱaḓulu, malugana na Murena Yesu Kristo, ri vhe na nḓivho khulwanesa vhukuma. Ndi hone hai then zwithu zwi ḓo kona u tshimbila nga nḓila, and then Mudzimu vha ri tonda vha ri shudufhadza nga nḓila khulwanesa vhukuma. And then ndi topic khulwanesa badi ine ra vha ri tshi khou dealana nayo nga Ḽavhuṱanu. Ḽavhuṱanu ḽiṅwe na ḽiṅwe 8 o'clock nga madekwana ri vha ri tshi khou thoma na mulaedza, and then ndi tshi ri kha vha connecte, then Mudzimu kha vhatonde vha shudufhadze. Na ḓuvha ḽa mulovha nga Mugivhela, and then wo vha Mugivhela wa vhuvhili wa musi ri tshi khou deala na ṱhoho ine ya vha i tshi khou amba nga ha Vhubvo na vhuyo ha muvhili wa muthu, the origin and eternity of the human body. Ndi a tenda zwori then hu na zwinzhisa vhukuma zwe nga tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu ra guda. Mudzimu vho ri dzumbululela zwinzhisa vhukuma, and then nga maanḓa ri tshi khou sedza kha bugu ya Genesis chapter 1, and then bugu ya Genesis yoṱhe ndi a tenda zwori ri a kona u tou i amba yoṱhe u swika i tshi fhela, and then vha ḓo zwi humbula zwavhuḓi ndi tshi khou ṋekedza manweledzo u tonga yo vha 11:30 haningei, and then vhusiku ro phusha nga maanḓesa badi ubva 8 o'clock ri nga vha ro tshaisa hanefha tshi khou ri vho 2:12, and then ho vha na vhathu vhe vha farelela nga nḓila khulwanesa vhukuma vha ri awa nṋe ri khou vhuya ra litshedza pfunzo heinoni, ri khou tou ri ro pfha zwoṱhe live and direct, and then ri khou livhuwa tshedza tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Milaedzwa heyo i a wanalea nga kha audio. Kha audio ri kona u rekhoda fhedzi up to 2 hours minimum. Kha audio ri kona u rekhoda fhedzi 2 hours minimum, hune ndi tshone tshipiḓa tshine vha kona u tshi wana arali nango vha nga sumbedzisa vha dzhena na kha dzi comments uri hey then nomboro dzanga khedzi mani, and then ndi tshi khou humbela uri ndi rumeliwe milaedzwa heyo ine ya vha tshi khou dededziwa nga kha audio, ngauri zwi a vha zwa vhuṱhogwa vhukuma uri then ri thetshelese milaedzwa heyo ri khou bika, ri mushumoni, and then ri khou shuma ri gai gai na mini zwoṱhe ngo to ralo, and then zwi a vha zwavhuḓi uri vha vhe vha tshi khou thetshelesa milaedzwa heinoni. Madzuloni o thetshelesa zwinei a zwi khou vha fhaṱa muyani wavho, nga nṱhani ha zwa uri ndi wone mutheo wa musi nṋe na vhone ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ri khou livhuwa tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi tshi ri Mudzimu kha vhatonde vha shudufhadze vhukuma. Kha ḓuvha ḽa ṋamusi ri nga ḓo vhuya ra dzhia tshifhinga lini, a ri nga ḓo lenga, ri ḓo lwisa nga nḓila dzoṱhe ri nga tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Mudzimu vha ri tonde vha ri shudufhadze uri ri ṱavhanyedzei, then ri sa tou phusha dzi awara lini, and then at least ndi a tenda uri tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu tshi ḓo vha na riṋe. Ndi khou tenda uri vha khou nthabelisa hafho tshivhidzoni, ndi tshi ri miraḓo ya tshivhidzo i kha ri vhidze vhaṅwe miraḓo ya tshivhidzo, and then na mashaka na dzikhonani, and then ri ḓe kerekeni. Kereke yo vula, ndi zwavhuḓisa vhukuma, ri khou ḓi funza na sangamisi sa zwine ro vha ri tshi ḓi zwi itisa zwone, and then Mudzimu i zwi tonga vho to mpha nzumbululo khulwanesa vhukuma. Ro zwi thoma miṅwaha minzhisa nga maanḓesa badi hezwinoni zwithu zwi ri thusa nga nḓila khulwanesa vhukuma, and then even na tshifhingani tsha lockdown na mini zwoṱhe ngo to ralo, nda tshi khou ḓi bvela phanḓa no funza na u dededza na mini zwoṱhe ngo to ralo. Zwino ndi ngazwo zwe ro vha ri tshi zwi ita hafhanoni tshivhidzoni hetshinoni, then ḽifhasi ḽoṱhe ḽo zwi bveledza hezwinoni, and then zwino vha kona u zwi vhona. Ri ngo zwi thoma tshifhinga ri tshi zwi thoma hezwinoni zwithu ra sa vhe ra zwi ḓivha no zwi ḓivha zwori hu khou ḓo vha na corona, ha vha na lockdown na mini zwoṱhe ngo to ralo, and then tsho vha tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi nzumbululo ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Nga u ralo ri khou livhuwa Mudzimu, and then nga u ri ṋekedza then nḓivho na vhuṱali na experience tshihulwanesa vhukuma, and then ri tshi vho sendela kha ṅwaha wa 2020 ri a tenda zwori vha ḓo zwi humbula. Ro funzana nga maanḓesa badi even nga zwitshakatshaka zwinzhisa vhukuma, zwi tshi ḓa na kha mafhungo o pulana, zwi tshi ḓa kha sia ḽa masheleni na zwoṱhe zwine ra tama u zwi bveledza na mini zwoṱhe ngo to ralo. Hu ṱoḓea uri ri pulane nga nḓila khulwanesa vhukuma, ra sumbedzisana uri ṅwaha hononi ndi ṅwaha une nga khawo ri tea u ḓikumedzela kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Nangoho vho zwi vhona zwori zwa vhukuma kuma Mudzimu vho amba, and then asi mafhungo a miswaswo hayo, a zwi ngo vha zwori awa ndi ṅwaha wa phaṱhutshedzo, ndi ṅwaha wa mini mini na mini zwoṱhe ngo to ralo, hu ṱoḓa u takadza vhathu na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ndo vha vhudza zwori zwi ḓo konḓa nga maanḓesa badi, a zwi nga ḓo leluwa, fhedzi hai then tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu tshi ḓo ri farisa, and then nga u ralo hu ṱoḓea u ḓikumedzela nṋe na vhone, and then ra ḓikumedzela kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu tshi a kona u ri tonda tsha ri farisa nga nḓila khulwanesa vhukuma. Ri khou livhuwa Mudzimu, Mudzimu kha vhatonde vha shudufhadze. Babai, dzinani ḽa Murena Yesu Kristo, khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ri tshi kha ḓi o dzhena kha mulaedzwa wa matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi, hune ri kha ḓi bvela phanḓa, khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, Mudzimu wanga, nga ṱhoho ine ya vha i tshi khou amba zwa uri nzumbululo ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu, tshine tsha vha tshipiḓa tsha 15, part 15. Ṋamusi nga dzi 11 dza October 2020 ri tshi khou livhuwa Mudzimu nga nṱhani ha zwori ri vha ri tshi khou pembelela na mabebo Yehova khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, mabebo e vhone vha bveledza ha bebiwa muporofita then kha shango ḽa Lambani. Ri khou livhuwa tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, Ndi ri Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi kumedzela muthu muṅwe na muṅwe o thetshelesaho zwa zwino, ndi kumedzela vhoṱhe vho lavhelesaho na vhoṱhe vhane vha khou ḓi o thetshelesa na u lavhelesa hononi mulaedza. Mudzimu wanga through media, nga kha Facebook na kha YouTube na kha audio, khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi tshi ri Mudzimu wanga baba, kha vha vha tonde, vha vha shudufhadze, vha vha ite nga vhuthu Murena. Ipfi ḽa vhone khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽi wane vhudzulo vhukati ha mbilu ya muthu muṅwe na muṅwe, ḽi ri shandukise khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Mudzimu wanga babai, ri vhe vhakhethwa Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vho khunyelelaho nga tshilidzi tsha vhone khotsi. Ndi khou rabela kha noni matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi, ndi tshi kumedzela mbilu ya muthu muṅwe na muṅwe, ndi tshi kumedzela khotsi anga ngelekanyo na maluvhi zwa muthu muṅwe na muṅwe khotsi. Mudzimu wanga, ndi tshi ri kha zwi vhe tshidzimu tshikhethwa tshi tshilaho tshine tsha ṱanganedzea, ndi tshi ṱanganedza na mbilu yanga na muya wanga na ngelekanyo dzanga na maluvhi anga na muvhili wanga. Ndi ri khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, kha zwi vhe tshidzimu tshikhethwa tshine tsha ṱanganedzea phanḓa ha tshifhaṱuwo tsha vhone khotsi. A si nga maanḓa, a si nga nungo, a si nga vhuṱali khotsi anga Mudzimu wanga, ndi nga muya wa vhone mukhethwa. Ndi tshi ri khotsi anga i Yehova Mudzimu wanga, muya wa vhone mukhethwa i khotsi anga, kha take over kha hanoni matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi kha mulaedza hononi, mulaedza wa simple khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Mudzimu wanga, u swikelele nḓevheni dza muthu muṅwe na muṅwe khotsi, u penetrate, u dzhenelele khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, u swikelele kha mbilu ya muthu muṅwe na muṅwe. Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, khotsi anga, u bveledze mushumo dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Ri khou livhuwa tshilidzi tsha vhone khotsi, nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta ri vha ṋekedza dzithendo na vhugala, amen. Nzumbululo ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu part 15, ṋamusi nga dzi 11 dza October 2020. Ri khou livhuwa tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. U bva tshe ra thoma na mafhungo hanoni, ri ḓo zwi humbula i musi ri tshi khou amba i nga ha bugu ya Genesis chapter 18 na chapter 19, ro ḓo swika i hune i Mudzimu vha ri dzumbululela nga ha vhanna kana nga vhathu vhane Mudzimu i vha vha rumela, vhane havho vhathu kana havho vhanna vha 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 vharuṅwa, vha ḓa i then vhukati ha vhatshilaho vha tshi ḓisa nzumbululo, vha tshi ḓisa dziphindulo dza dzithabelo, vha tshi ḓisa Yehova khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu dziphaṱhutshedzo kha vhatshilaho fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Hune khotsi wa ṱaḓulu ṱaḓulu ri balelwa zwinzhi, ra kundelwa hunzhi, and then nga nṱhani ha zwori then tshiṅwe tshifhinga ri vha ri tshi khou limuwa zwori ahuwa ndi vhathu zwavho, ndi vhathu zwavho, ndi nḓala na mini zwoṱhe ngo to ralo, vha khou nyaga u ri ḽeledza, vha khou nyaga u ita zwifhio na zwifhio, ngeno vha vharuṅwa vha vha ṱaḓulu ṱaḓulu, ngeno hu vhone khotsi wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Zwino ndi ngazwo then ro swika hune ra dzhena kha mafhungo hanoni uri Mudzimu wanga ri si sie tombo nṱha ḽiṅwe, ri swike hune ri ṱalutshedze zwoṱhe zwi sale khagala kha muthu muṅwe na muṅwe. Ndi a tenda uri vhane vha tevhelela pfunzo heinoni vha ḓo zwi limuwa, and then zwa uri mafhungo hanoni ro a thoma ndi tshifhinga vhukuma ri khou sedza then vhoṱhe vhathu vhe vha rumiwa vha ḓa vha kha tshivhumbeo tsha muthu ipfini ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, and then vha tshi khou ḓisa phaṱhutshedzo, vha tshi ḓisa dziphindulo dza dzithabelo na mini zwoṱhe ngo to ralo. Riṋe sa vhathu vhane ra khou tshila fhanoni shangoni ra zwi dzhia hu vhathu zwavho na mini zwoṱhe ngo to ralo. Tshiṅwe tshifhinga ra vha dzhia vha magevhenga vhane vha khou nyaga u ri khuthuza, ngeno hu khotsi ashu wa ṱaḓulu, ngeno hu vharuṅwa vha ṱaḓulu. Zwino ṋamusi then ri khou dzhena then kha fhungo ḽeneḽo hune ri ḓo vha ri tshi khou tou dzhenesa nga maanḓesa nga ngomu tshivhidzoni, nga ngomu kerekeni. And then kha zwoṱhe zwe ra vha ri tshi khou amba, ra ri tshi khou amba nga vhathu vhane tshiṅwe tshifhinga vhaṅwe vha vha ḓivhi, vhaṅwe vha vha ḓivha, vho rembuluwa, a vho ngo rembuluwa. Mara kha ḓuvha ḽa ṋamusi ri khou dzhena kha scenario kana kha tshifanyiso, and then he Murena Yesu Kristo vhone vhaṋe vha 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 tshi khou tou amba, vha tshi khou sumbedzisa zwithu zwine zwa itea fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ra luza phaṱhutshedzo tshiṅwe tshifhinga, ra luza even na vhutshilo vhu sa fheli nga nṱhani ha thaidzo yeneyo yo sa kona u ṱanganedza vhaeni kana vhathu vhane vha vhona uri then ri vha ri sa vha ḓivhi. Ngauralo ndi a tenda uri tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu tsho ri thusa zwinzhisa vhukuma, ro guda zwinzhisa vhukuma. Kha vhane vha vhona uri ndi zwithu zwiswa kana ndi mafhungo maswa hanoni, kha vha humbele then dzi audio message and then dzine dza rumeliwa nga kha WhatsApp. And then kha vhane vha vha nadzo, and then vha ḓo kona u swika hune vha thetshelesa milaedzwa heinoni vho to ḓi dzulela zwavhuḓi fhasi ha muri murunzini, vha tshi khou ḓi nwela maḓi avho, and then vha thetshelesa zwavhuḓi nga vhuronwane ipfhi ḽa Mudzimu nga nḓila ya vhuḓisa vhukuma. Vha ḓo fhaṱutshedzea zwihulwanesa vhukuma. Ndi vha vhudza, ri khou livhuwa Tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Hu na dzi serisi dzo vhalaho vhukuma dzi ra kanda khadzo, and then hu itela uri ri gude, hu vhe na ngudo khulwanesa vhukuma. Ṋamusi ri khou kanda kha tshiṅwe tshipiḓa tshine tsha ḓo vha dzinginyisa musi vha tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha sa ṅwana wa Mudzimu. Ri khou livhuwa Tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ri tshi sedza ipfhi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu kha bugu ya Vharoma chapter 12 verse 13. Vharoma chapter 12 verse 13. Vharoma ndima ya 12, ndima na ṱhukhu ndi ya 13. Romans chapter 12 verse 13. Ipfhi ḽa Mudzimu ḽi sumbedzisa zwa uri kha Bivhili khethwa, vhakhethwa vha Mudzimu vha tshi shaya, ni vha kovhele zwine na vha nazwo, ni takalele vhaeni. Vhakhethwa vha Mudzimu vha tshi shaya, ni vha kovhele zwine na vha nazwo, ni takalele vhaeni. Ndi aneaḽa mafhungo e ra vha ri tshi khou a vhala kha bugu ya Vhaheberu chapter 13 verse 2. Vhaheberu chapter 13 verse 2, hune ipfhi ḽa Mudzimu ḽi vha ḽi tshi khou amba zwa uri ni takalele vhaeni. Hafhu hu na vhaṅwe vhe vha ri u ralo vha ṱanganedza vharuṅwa vha Mudzimu vha sa zwi ḓivhi. Ni takalele vhaeni. Hafhu hu na vhaṅwe vhe vha ri u ralo vha ṱanganedza vharuṅwa vha sa zwi ḓivhi. Zwino heinoni ipfhi kha bugu ya Vharoma, ipfhi ḽa Mudzimu ḽi sumbedzisa zwa uri vhakhethwa vha Mudzimu vha tshi shaya, ni vha kovhele zwine na vha nazwo. Zwi amba zwori thuso kha i thome nga ngomu nḓuni ya Yehova. Arali hu na ane u khou ṱhoga, u khou shaya, hana zwiḽiwa, hana zwiambaro, hana zwifhio na zwifhio zwine nṋe na vhone ri vha ri nazwo, ipfhi ḽa Mudzimu a ḽi khou amba zwori then nṋe na vhone zwi amba zwori soko musedza hoyo muthu ra soko to mulitsha o soko to ralo, kana ra ḓi ri wa nṋe a thi na lini, zwine nda vha nazwo a zwi enough. Ipfhi ḽa Mudzimu a ḽi ngo sumbedzisa hafho zwori zwine na vha nazwo zwi tea u vha zwi zwinzhi vhukuma uri ni kone u kovhela havho vhane vha vhona uri vha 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 tshi khou shaya. Mudzimu a vha ṱoḓi u vhona vharathu vhashu na vhakomana vhashu na vhomme ashu na vhakhotsi ashu murenani vha tshi swika hune vha ṱhoga musi vha tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi vhuḓifhinduleli hanga na vhone uri ri lavhelese, ri ṱoḓulususe uri ndi nnyi ane a khou shaya, ndi nnyi ane a khou balelwa, ndi nnyi ane a khou kundelwa vhutshiloni. Ndi wone mushumo washu hoyo nṋe na vhone, hu itela zwauri ri kone u vha thusa uri hafhanoni vhutshiloni vha si swike hune vha shaya, vha si swike hune vha balelwa u swikelela dzi ṱhoḓea dzine dza ṱoḓiwa nga muthu muṅwe na muṅwe a tshi khou tshila ḓuvha ḽiṅwe na ḽiṅwe ḽa vhutshilo hawe. Hezwi muthu a tshi khou tshila ḓuvha ḽiṅwe na ḽiṅwe vhutshiloni, ri ṱoḓa uri ri ambare, hu tea u vha na zwiambaro kha muthu muṅwe na muṅwe hezwi ri tshi khou tshila, zwine a ḓo kona u ambara vho a kona u tshimbila. Hezwinoni ri tshi khou tshila hafhanoni vhutshiloni, hu ṱoḓea uri hu vhe na zwiḽiwa zwine nṋe na vhone ri tea u ḽa ḓuvha ḽiṅwe na ḽiṅwe ḽa vhutshilo hashu. Hezwi ri tshi khou tshila hafhanoni fhasi ha murunzi wa ḓuvha, hu ṱoḓa uri hu nwiwe, a si nwa mahalwa lini, and then ndi u nwa maḓi, ndi u nwa khoḓiringi, then na mini zwoṱhe ngo to ralo. Zwi si zwinwiwa zwine zwa vha zwinwiwa zwine zwa huvhadza muvhili, zwinwiwa zwine zwa ḓisa mutakalo kha muvhili wa muthu. Zwino ipfhi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽi vha ḽi tshi khou amba na nṋe na vhone uri hafhanoni tshivhidzoni zwi rangai kha tshivhidzo tshenetshi tshine vhone vha vha muraḓo khatsho, tshine tsha vha tshivhidzo tsha The Light of Man Christian Center. Ha kha itshinoni tshivhidzo a hu tei uri hu vhe na muthu ane a shaya. Nṋe na vhone ri ṋekedzwa mushumo une hoyo mushumo ndi u lavhelesana, ri sedzuluse uri uyu u na zwiḽiwa na. Ri tshi wana uri muṅwe u khou vhonala tshi nga uri hana mutakalo, ndi nṋe na vhone vhane ri tea u lwisa nga nḓila dzoṱhe uri ri sendele tsini naye, Ri swike hune ri mu khuthadze, ri swike hune ri bveledze zwoṱhe. Arali zwi tshi konadzea ri ḓivhadze na muḓinḓa wa Mudzimu uri muḓinḓa wa Mudzimu then ndi khou vhona hu na mukene unga u khou ṱhoga, unga u khou vhaisala, unga zwithu a zwi khou tshimbila nga nḓila yone na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ndi hone mafhungo e ra vhidzelwa hone nṋe na vhone madzuloni, then o dzula ri soko sedzulusa zwithu zwine a zwi na vhuṱanzi, a zwi nga ḓo vhuya zwa swika hune zwi ri alusa mimuyani yashu. Madzuloni uri zwi ri aluse mimuyani yashu, zwi ri hoṱefhadza, zwa ri humisela murahu khou shumela Murena. Zwe nṋe na vhone ra vhidzelwa zwone ndi zwa uri ri lavhelesane tshivhidzoni, uri arali hu na ane a vha tshi khou ṱhoga, hu na ane a vha tshi khou shaya, hu na ane a vha tshi khou balelwa, hu na ane a vha tshi khou kundelwa na mini zwoṱhe ngo to ralo, ri lwise nga nḓila dzoṱhe nga muya wo ḓiṱukufhadza uri ri mu farise, then nga tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu ri mu thuse nga tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Hononi muthu then ri lwise nga nḓila dzoṱhe ri sendele tsini naye nga tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ri mu sapote nga nḓila khulwanesa vhukuma zwoṱhe zwine ra nga kona u bveledza. Mudzimu vho ri vhidzela zwenezwo, not uri arali muṅwe muthu a tshi khou kundelwa, arali muṅwe muthu a tshi khou shaya, nṋe na vhone ri to ṋaṋisa. Ndi izwo zwine ra tou tshimbila ri tshi amba na shango ḽoṱhe uri a vhalani zwa ngafhi, a zwi khou konḓa nga maanḓesa badi, a vhalani zwa ngafhi, no vhuya na zwi pfana zwa ngafhi, zwi khou lemela nga maanḓesa badi na mini zwoṱhe ngo to ralo. A zwi ngo tea no tea. So ndi ngazwo arali vha sedza vhunzhi ha vhathu vha vhona u tonga ndi u shumela Murena, and then u swika hune vha amba muṅwe muthu nga kha zwithu zwine zwa vha zwi songo naka, zwi si zwavhuḓi, zwine hoyo muthu arali a zwi pfa zwi ri vhone vho zwi dzhia vha vho zwi vhudza muṅwe muthu, madzuloni o vhudza ene muṋe, u a dinalea vhukati ha mbilu yawe. Kha vha ambe zwithu zwine zwa ḓo takusa muṅwe muthu a tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. And then hezwi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, ane a kundelwa ndi nṋe na vhone vhane ri tea u ya nga muya wo ḓiṱukufhadza, sa zwine ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽa zwi amba, ra mu thusa. Ane u khou shaya zwiḽiwa ndi nṋe na vhone vhane ra tea u sendela, ri sa ṱoḓi u vhonwa nga vhathu, ri sa lidzi phalaphala. Ndi nṋe na vhone nga nṱhani ha zwori zwine ra zwi ita ra tou vhona u tonga ndi hone ri tshi khou thusa. Tshiṅwe tshifhinga hu a vha hone u tou hoṱefhadza hoyo muthu, hu a vha hone u tou vhulaya hoyo muthu, zwine zwa vhona uri zwi vha zwi songo luga na luthihi phanḓa ha Khotsi ashu wa ṱaḓulu. Nṋe na vhone ro vhidzelwa u lwisa nga nḓila dzoṱhe uri ri ṱhogomelane. Hu na ane u khou shaya, zwenezwo zwine nṋe na vhone ra vha nazwo, a nga vha tshi khou shaya kha zwiḽiwa, a nga vha tshi khou shaya kha zwiambaro, a nga vha tshi khou shaya kha zwinwiwa, a nga vha tshi khou shaya kha sia ḽa masheleni, a nga vha tshi khou shaya then kha sia ḽa mutakalo, a nga vha tshi khou shaya then muyani wawe kha musi u khou kundelwa nga zwiṅwevho, a balelwa u swikela zwiṅwevho kana a piringedzea vhutshiloni na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ndi nṋe na vhone ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha vhane ri tea u sendela tsini ra mu thusa. Madzuloni o dzhia matombo ra murwa nga matombo, madzuloni o dzhia zwifhiwa na zwifhio, ra uḽa vho mu vhona a yo dzhena nḓala afho dzi khou vhuya nga maanḓesa badi, uḽa vho mu vhona zwi khou konḓa nga maanḓesa badi, zwithu a zwi khou tshimbila na mini zwoṱhe ngo to ralo. Na vhana na tshikoloni a vha tshaya na tshikoloni, vho litsha na tshikolo na mini zwoṱhe ngo to ralo. A zwi ngo luga hezwo zwithu, a si zwone zwe nṋe na vhone ra vhidzelwa zwone musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi tama u vha vhudza vhafunwa Murenani kha anoni matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi, Mudzimu vho ri vhidza, vho ri vhidzela uri ri ṱhogomelane. Tsha u ranga ri ṱhogomelana nga tshashu kha guvhangano heḽinoni ḽa The Light of Man Christian Center. Ra vhofhana ra vha tshithu tshithihi, ha vha na lufuno luhulwanesa vhukuma. Hu na ane u khou shaya, a thi vhi nda ṱwa ndi tshi khou tou lidza phalaphala lini. Zwenezwo zwine nda nga kona u thusa ngazwo ndi aya nda swika nda mu thusa nga nḓila yavhuḓi, ndi sa nyagi u ḓivhonadza kha vhathu, ngauri arali nda ṱoḓa u ḓivhonadza kha vhathu a hu na mutendelo, a hu na mbadelo ine Khotsi vha ḓo ri ṋekedza yone, ngauri nṋe muṋe ndi vha ndo no ḓibadela kale. Muthu sa zwe nda zwi sumbedzisa, nga vha tshi khou balelwa muyani kana nga vho suvha na mini zwoṱhe ngo to ralo, ndi nṋe na vhone a ri lidzi phalaphala, ri ya khaye ra swika ra discussa mafhungo naye, ra sumbedzisa nga nḓila yo ḓiṱukufhadza not yo ḓihudza, and then hu itela zwori hoyo muthu a ṱanganedze tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ipfi ḽa Mudzimu hafhanoni kha bugu ya Vharoma ndima ndi ya 12, ndima na ṱhukhu ndi ya 13, ḽi sumbedzisa zwa uri vhakhethwa vha Mudzimu Vha tshi shaya ni vha kovhele zwine na vha nazwo. Zwine wa vha nazwo a nga vha masheleni, zwine wa vha nazwo i nga vha ndaka, zwine wa vha nazwo zwi nga vha zwiḽiwa, zwine wa vha nazwo zwi nga vha u khwaṱha murenani. Muṅwe nga tshifhinga hetsho a tshi khou swika hune a neta, muya wawe wa neta, a tshi khou swika hune a balelwa muyeni wawe na mini zwoṱhe ngo to ralo. Nṋe na vhone ri tea u swika ra lwisa nga nḓila dzoṱhe, ra khwaṱhisa hoyo muthu uri a ime, a takutshedze, and then a hwenye, a tshimbile a tshi livha phanḓa o sedza thandeni ya tshifhambano. Ndi zwe Mudzimu vha ri vhidzela zwone musi nṋe na vhone ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Mara arali vha sedza a zwo ngo ralo na ḓuvha na ḽithihi. Vhunzhi ha vhathu zwine vha gidimela zwone nga maanḓa ndi zwori a vha songo zwi pfa vhone nḓala yo dzhena fhaḽa, a vhone vha songo zwi pfa vhone tsiku yo dzhena fhaḽa, vha songo zwi pfa vhone ṅwana uḽani na tshikoloni u khou pfhi a tshaya na tshikoloni, and then u khou ḓo dzudziwa no ya na tshikoloni, zwi khou konḓa nga maanḓesa badi hafhaḽa muṱani na mini zwoṱhe ngo to ralo. Lune a zwi ngo tea no tea hezwi zwithu, a si zwone zwe nṋe na vhone ra vhidzelwa zwone fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ro vhidziwa ri vhakhethwa vha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ro vhidziwa nga tshiledzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu uri ri londotane, Vha ḓo zwi vhona musi ri tshi bvela phanḓa hafhanoni zwa uri ndi zwingafhani zwine nṋe na vhone ra vha ri tshi khou zwi luza nga nṱhani ho sa thetshelesa, nga nṱhani ho sa guda, nga nṱhani ho hana u tevhedza zwine ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽa amba zwone. Nṋe nda vho gidima ndi tshiya kha vhathu na mini zwoṱhe ngo to ralo, madzuloni ori then ndi bveledze thuso ine nda nga i bveledza, ndi bveledze tsireledzo ine nda nga i bveledza, ndi bveledze zwiḽiwa zwine nda nga kona u zwi bveledza, ndi bveledze zwiambaro zwine nda nga kona u zwi bveledza, tshifhio na tshifhio tshine nda nga kona u tshi bveledza. Madzuloni o gidima na shango na mini zwoṱhe ngo to ralo, ndi tshilidza phalaphala. A zwi ngo luga na luthihi, vhana vha khotsi anga, a zwi ngo luga na ḓuvha na ḽithihi. Mudzimu vho ri vhidza, vho ri vhidzela uri arali hu na ane a kundelwa, nṋe na vhone ri kone u mutakula, ri mukonise, zwi vhe vhukati hashu fhedzi. A si zwine ra bva ra tshimbila ri tshilidza phalaphala hangeini. Hu na ane u khou shaya, nṋe na vhone ri mu ambadze. A si zwine zwi vhe vhukati hashu na onoyo muthu fhedzi. A si zwine ra tea u tshimbila ra bvela ngei nnḓa, ra tshimbila ri tshilidza phalaphala ri tshi ri awa suthu heiḽani ya ambara ndo to murengela, i khou bva gai, mini mini mini, tshikipa tshi a tshi ambara ndo to murengela tshi khou bva gai, nahone nda funa ndi nga litsha ndi si tsha murengela lini na mini zwoṱhe ngo to ralo. Vha tshi vhona a tshi tonga tonga na mini zwoṱhe ngo to ralo, ndi thundu dzanga na mini zwoṱhe ngo to ralo. Vha tshi vhona a tshi penyela ndi zwisibe zwanga, then ndi mapfura anga e nda murengela. A zwi ngo tea zwori zwi vhe nga heyo nḓila tshivhidzo. A si zwone zwe ra vhidzelwa zwone na luthihi. Ra balelwa u ṱhogomelana nga ngomu tshivhidzoni, ri ḓo ṱhogomelwa nga nnyi? Ra balelwa u tsireledzana nga ngomu tshivhidzoni, ri ḓo tsireledzwa nga nnyi? Shango ḽo ima ngeni, ḽo lavhelela uri ndi nnyi uyo then anei zwa vhukuma kuma ra nga dzhena nga khae, ndi nnyi hoyo ane ra nga shumisa ene. Vha tou pfa u tonga vha khou shumela badi murena, ndi vha tou pfa u tonga zwi khou vha vhaisa nga maanḓesa badi. Ane zwa mu vhaisa arali muṅwe a tshi khou shaya, khaye kha onoyo, a songo vhuya a fhirela kha muṅwe muthu. Zwine vhone vha vha nazwo zwine zwi amba zwori hoyo muthu u kha tshiimo tsha fhasi kha vhone, vhone kha vha bvise zwine vha vha nazwo vha vhe kha tshiimo tsha hoyo muthu, nga nṱhani ha zwori vhone vha na lutendo, vha a kona u konḓelela, vha ḓo kona u rabela vha amba na wa ṱaḓulu ṱaḓulu, wa ṱaḓulu ṱaḓulu a vha ṋekedza. Zwino ndi mafhungo a vhuṱhogwa nga maanḓesa badi. Hu na zwine ra nga zwi ita ra tou vhona u tonga ri khou shumela murena, ra tou vhona u tonga ndi hone hone, ngeno hoyo muthu a tshi ri u zwi pfa madzuloni zwori vhone vha wane phaṱhutshedzo, vha vho wana masamba mahulusa nga maanḓesa badi, vha tambula nga maanḓesa badi vha tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. And then zwi a dina nga maanḓesa badi. Kha ri thusane musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ane a shaya ndi nṋe na vhone vhane ra tea u lavhelesa. Ro ṋewa hononi mushumo, ro ṋewa hononi ministry, muthu muṅwe na muṅwe ane a khou tshila. Ndi ngazwo ri na vhakegulu hafho, ri na vhakalaha hafho kerekeni. Ndi nṋe na vhone vhane ra khou tea u lavhelesa, ri sedze avha muthu vha bikeliwa na zwiḽiwa, vha khou ḽa zwiḽiwa na, a vha khou onda vha fhelelana vha muthu vha khou ḽa zwiḽiwa na, a vha muthu vha khou ṱambisiwa na, vha na maḓi na, vho ralo sa vhathu vhahulwane a vha koni u tshimbila vha vho ka maḓi lini, a zwi konadzei hezwo zwithu. Ende a vha na dzi bathroom nga ngomu miḓini hune maḓi a to o dzhena nga ngomu nḓuni, vha to vulela maḓi a si zwe vha dzhena bavuni vha ṱamba, a zwi ngo ralo na luthihi. Maḓi vha to tea u a dzhia phaipini, kana phaiphi yo swika getheni ḽa muḓi wavho, vha to tea u to ya vha ya vhoka maḓi vhone vha hone. A zwo ngo tea na luthihi. Vha vhone na muṱa, even na nnḓu ine vha khou eḓela khayo, na dzinguvho dzine vha dzi fuka, hedzo nguvho no sedzesa sedzei. Vha kona na u sukela nguvho, vho to hwala nguvho vha isa Luvuvhu, vha ri vha khou sukela nguvho. Zwi a konadzea. Ri khou phakhela nguvho vhakegulu afho, ndi vho nnyi vhe vha vha ri vho, ndi khwine vho ri tshimbile vho ṋamusi vho ndi ri vho ndi khou ḓo kuvha nguvho dza makhulu wanga hafhanoni, matshelo vho ndi khou fhira ndi khou kuvha nguvho dza mma nga fhaḽa, matshelo vho ndi khou fhira ndi khou kuvha nguvho dza baba vho nga fhaḽa, na mini zwoṱhe ngo to ralo. Zwo naka nga maanḓesa badi hezwo zwithu musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi zwone zwine nṋe na vhone ra tea u bveledza zwone, ndi yone gospel, ndi yone iwangeli. Ri litshe u sokou gidimela zwithu zwi sina na mushumo, zwithu zwine zwa ḓo ri fha masamba, ra tambula nga maanḓesa badi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Even na vhana vhashu vha swogola nga maanḓesa badi, zwa konḓa nga maanḓesa badi. Kha ri shume mushumo wo fanelaho sa zwine ra zwi ḓivha zwi ro vhidzelwa zwifhio. Kha ri shume mushumo wo fanelaho sa zwine ro zwi ḓivha zwi ro vhidzelwa zwifhio. Hu na ane a khou shaya, ndi a lwisa nga nḓila dzoṱhe. Nda ya nda swika nda mu ṋekedza, nda dzula naye nga mbilu yo ḓiṱukufhadza, not ngo ḓikukumusa no ḓihudza lini, ndi sa vhuyi nda ṱwa ndi tshi khou lidza phalaphala. Nda swika nda mu ṋekedza zwine nda khou mu ṋekedza. U khou kundelwa muyani, ndi nṋe ane nda tea u ya khaye. A thi vhi nda vhudza muṅwe muthu lini, ngori a ḓene ndi khou vhudza muṅwe u itela zwa uri muṅwe a kone u ya khaye. A zwi ngo tea na luthihi. Uyo muthu wa anḓana na zwone hezwo zwithu, u a zwi tendelana hezwo zwithu, ngori vhane vha nga ri vha khou thusa, ho vha u thusa havho vha vha tshi khou vhaisa mbilu ya hoyo muthu. Hu no ri arali vhone vhaṋe vha vho to dzhena nḓilani vha ya khaye, vha dzula naye fhasi, and then vha amba mafhungo nga muya wo ḓiṱukufhadza, not u ḓihudza lini, and then tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu tshi a kona u vha farisa, and then zwithu zwa kona u tshimbila nga nḓila ya vhuḓisa vhukuma musi vha tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. And then ri khou livhuwa tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Hu na vhathu vhanzhisa nga maanḓesa badi vhane vha tshimbila vha tshi thusa vhakegulu, vha tshi shula, vha tshi vhakela maḓi. Ndi khou livhuwesa nga maanḓesa badi vhananga. Ndi a wana mivhigo yo fhambananaho ya zwine vha hone vha miraḓo ya tshivhidzo vhane vha vha tshi khou zwi bveledza. Ndi a ni vhudza zwori ni songo zwi litsha vhananga, bvelani phanḓa, bvelani phanḓa nazwo, bvelani phanḓa. Vhakegulu havha vha ṱoḓa uri vha kuvhelwe dzithundu, vhakalaha havha vha ṱoḓa uri vha kuvhelwe dzinguwo na mini zwoṱhe ngo to ralo. And then vha ṱoḓa uri hune vha khou dzula hone hu koropiwe arali ho semendeliwa, hune vha khou dzula hone hu shuliwe arali hu songo semendeliwa. Zwi a ṱoḓea hezwinoni zwithu. Ndi hone vhutshilo, ndi hone gospel. Thuso heyi i ranga nga ngomu tshivhidzoni tshenetshi before vhone vha sathu thoma u bvela nnḓa ngeni, i ranga tshivhidzoni tshenetshi. Ri tea u ṱhogomelana, ri farane nga nḓila khulwanesa vhukuma. Ri litshe u zhondekana, ri litshe u rwana nga vhula ṋowa, ri litshe u dzhia thanda muṅwe ri tshi khou zwi vhona zwo ri khou ḽa, then zwithu a zwi khou tshimbila zwavhuḓi, riṋe ri khou dzhia matanda ri khou vhundulela nga matanda na mini zwoṱhe ngo to ralo, ra vhona u tonga ndi hone ri tshi khou thusa. A si hone vhutshilo, a si hone vhutshilo vhananga. Tshivhidzo iyi kha ri ḓo ima mani ri sedze kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ri shumele Murena. Mulingo une wa ḓela muṅwe, ri vhone zwine ra ita zwone zwi sa ḓo ri dzhenisa milingoni na riṋe. U khakha hashu ha vho fhira u khakha hoyo ane ra khou lingedza u mu thusa. Hezwi ri tshi lingedza u thusa ra vha ri tshi khou khakha nga nḓila khulwanesa vhukuma, ra wana samba ḽihulwanesa nga maanḓesa badi phanḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Hu na nḓila yo teaho ine ndi dzula ndi tshi khou dededza, ndi tshi dededza vhathu na mini zwoṱhe ngo to ralo. Anei a ṱoḓa u ṋekedza muṅwe, a ṱoḓa u thusa muṅwe, ha lidzi phalaphala, ene muṋe o to dzhena nḓilani ya khaye. Ndi zwine nṋe na vhone ra tea u zwi gude hezwinoni zwithu. Ndi mafhungo anei ndi dzulela u a funza, ndi tshi ḓi a sumbedzisa na mini zwoṱhe ngo to ralo. And then ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi hezwo zwithu, nga nṱhani ha zwori Mudzimu vha tendela nyimelo ya wela muthu, u ṱoḓa u vhona zwori ndi zwifhio zwine vhone vha ḓo zwi ita uri ubva tshe vha rembuluwa, and then vha balelwa u vha na vhuṱali vho ha u shumela Mudzimu. U bva tshe vhone vha ṱanganedza tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vha to balelwa vho uri hu vhe na nyaluwo nga ngomu havho, vha kone u pfesesa vho zwori ndi zwifhio zwine nda tea u zwi ita kha nyimelo ino nga sa heinoni. Madzulo no ita hezwo vha fana na muthu wa shango hune vha ḓo bva vha swika vha dzula na muṅwe muthu, a si izwo vha khou sola na muṅwe muthu na mini zwoṱhe nga tulalo. Zwo khakhea nga maanḓesa badi vhananga, zwo khakhea phanḓa ha khotsi anga wa ṱaḓulu, zwo khakhea nga maanḓesa badi. Vhakhethwa vhakhethwa vha Mudzimu, hu khou ambiwa na vhakhethwa vha Mudzimu hafha, a hu khou ambiwa na vhathu vha songo rembuluwa, hu khou ambiwa na vhakhethwa vha Mudzimu. Vhakhethwa vha Mudzimu, vhakhethwa vha Mudzimu vha tshi shaya ni vha kovhele. Zwi amba zwori U a ḓivha mukhethwa wa ḓishaya, u a vha u mukhethwa wa kundelwa kha vhutshilo u mukhethwa, u a vha u mukhethwa wa feila tshikoloni u mukhethwa, u a vha u mukhethwa wa balelwa nga zwiṅwe zwithu u mukhethwa. A zwi ambi zwa uri a u mukhethwa lini. Zwino hupfi hezwo musi zwi tshi itea khavho, riṋevho vhane ra ḓivha Murena, tsho tou ranga riṋe vhane ra dzhena navho kereke heneyo nthihi ya The Light of Man Christian Center, ndi zwifhio zwine ra khou tea u zwi ita? Ri gidime ri tshi lidza phalaphala ri tshi vhudza vhathu na, ri gidime ri tshi amba vhathu na uri a uḽani u khou kundelwa, uḽa u khou shaya, uḽani hana na mini, uḽa u khou fa nga nḓala, uḽa ṅwana wawe ha tshaya na tshikoloni, uḽa ṅwana wawe o litsha na tshikolo hetshiḽa tshine tshi a ḓura vhukuma, a vhana na peni na mini, zwi ṱongo vha tshi ḓi ita vho nyenye. Ho dzhaelwa zwenezwo, ende a si hone vhutendi ho. Vhone a vha nga ḓo dzhena ṱaḓulu arali vha bvela phanḓa na mafhungo haya mani, vhone a vha nga ḓo dzhena ṱaḓulu na ḓuvha na ḽithihi. Vha tshi vhona zwori ṅwana u khou balelwa, khamusi vhabebi vha khou balelwa ṅwana uri aye tshikoloni, madzuloni o sokou tshimbila vha tshi amba amba na mini zwi ṱongo ralo, kha vha ḓo ya vha vho shuma vha reḓe khuni vha rengise, vha ise tshelede, ṅwana a badele school fees, ṅwana a badele transport, a ṱuwa ye tshikoloni, vha litshe vhuamba amba hu sina Mudzimu nga ngomu. Kha vha ḓo vha mutendi mani vhone, vha litshe u nakudzea, vha litshe u tshila vhutshilo hu sa ṱanganedzei tshivhidzoni. Kha vha ḓo vha muthu o rembuluwaho, vha litshe u ḓiitisa. Kha ri ḓo vha vhatendi hezwi ri tshi khou tshila hafhanoni fhasi ha murudzi wa ḓuvha. Mudzimu vho ri ṱalifhisa, vho ri fha vhuṱali. Ende u khakha muṅwe muthu wa vha mulingo muhulwanesa nga maanḓesa badi musi nṋe na vhone ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murudzi wa ḓuvha, hune vha bva vhuhoneni ha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vha tshi ḓi ita mutendi na mini zwi ṱango ralo. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi a zwi amba zwori hoyo ane a ḓi ita uri ene o ima a ḓi sedze zwavhuḓi a sa ḓo wa. Ngori a zwiho kha maanḓa muthu, a zwiho kha nungo ya muthu, ndi tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ro to ṋewa, ndi khathutshelo ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ndi zwine nda dzulela u amba, ndo ambesa badi na vhaevangeli ndi tshi vha vhudza zwori huna na muthu na muthihi ane a nga ima a ima uri then let justice be done, a huna na muthu na muthihi. Roṱhe ri tshi ima phanḓa khotsi ashu wa ṱaḓulu ri ri nkhathutshele Murena, nkhathutshele Murena. Ro tshidziwa ri tshi fulufhedzea phanḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Phanḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu hu na zwinzhi zwine Mudzimu vha tshi sedza vha wana zwi songo kuna khashu, kha riṋe. Hu nga vha nga kha ngelekanyo dzashu, hu nga vha nga kha zwine ra thetshelesa ra isa nḓevhe dzashu khazwo, nga kha zwine ra zwi amba, nga kha zwine ra zwi ita, zwoṱhe zwi a fana, zwi vhuyela fhethu huthihi. A huna hune ha pfi itshi ndi tshihulu, itshi ndi tshiṱuku, zwoṱhe ndi zwithu zwithihi. Nṋe na vhone arali muṅwe muthu a tshi khou swika hune a kundelwa, nṋe na vhone tshashu ri tea u swika hune ra mu thusa. Vhakhethwa vha Mudzimu, vhakhethwa vha Mudzimu vha tshi shaya ni vha kovhele. Ri thetshelese zwavhuḓi hezwi zwithu zwo ṅwaliwa fhanoni Bivhilini uri hu ḓo vha na tshifhinga tshine vhakhethwa vha shaya. Hu na vhakhethwa vhane even ṋamusi ndi tshi khou amba ṋamusi vha zwi pfa mbiluni dzavho zwori vha khou balelwa, vha zwi pfa mbiluni zwavho zwori vha na mutsiko, vha zwi pfa mbiluni dzavho zwori vha khou kundelwa vhutshiloni, vha zwi pfa zwori vha khou balelwa even no to wana zwiambaro kana u to wana uniform ya ṅwana uri ṅwana ye tshikoloni, kana u to badela transport uri ṅwana ye tshikoloni, kana u badela tshikolo fees, vha vha kha dzi arrears vha khou koloda tshelede nnzhi. Nṋe na vhone ri tshi pfa yo mafhungo ri tshimbila ri tshi amba amba na vha nnḓa ngeni, ra ḓi amba amba even na vhakhethwa. Zwo khakhea nga nṱhani ha zwori muṋe wa mafhungo a tshi pfa ayo mafhungo uri mini, u a takala nga vhone na. Kha ri ḓo rembuluwa mani ri shumele Mudzimu mani, ho tea ro no tou vha vhakala zwi tshi ḓa kha mafhungo hanoni, ho tea ro no tou vha vhakegulu, ṱhodzo tshena, ri na vhuṱali vhuhulwanesa vhukuma. Ri litshe muya muvhi, ri litshe u ṋekedza Sathane vhudzulo kha matshilo ashu vhukati ha dzimbilu dzashu. Kha ri ṱalifhe ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ri kha ḓivha shangoni hezwinoni ri fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Kha ri ṱalifhe nga nḓila khulwanesa vhukuma ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ri thusane, ane a khou kundelwa ndi nṋe ane nda khou tea u mu fara nda mutakula, ane a khou shaya ndi nṋe ane nda khou tea u kovha zwine nda vha nazwo. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri zwine vha vha nazwo, zwi amba uri na musi vha si na tshelede yo rengela hoyo muthu, hezwo zwine vha vha nazwo muṱani wavho vha zwi dzhie vhone vha zwi bvisa vha ya vha mu ṋekedza uri nene a ḽe, nene ambare, nene vha kone u tshila u fana na vhone. A hu khou pfi vhane vha vha na tshelede nnzhi, muṅwe muthu a tshi khou shaya, vhone hezwo zwine vha vha nazwo vha tea u kovhelana naye. Zwi amba uri khou kovhelana, ra ri 50-50. U kovhelana zwi amba uri mini? Hezwi ri tshi khou kovhelana ri 50-50. Arali vha na zwiambaro zwa 10, vha bvisa u ya nga zwiambaro zwavhuḓi, khezwiḽa itshi ndi tshavhuḓi, okay, tsho thoma tshavhuḓi ndi tshavho, tsha vhuvhili tshavhuḓi ndi tsha houḽa, tsha vhuraru ndi tshavho, tsha vhuṋa ndi tsha houḽa, tsha vhuṱanu ndi tshavho, tsha vhuṱanu na vhuthihi ndi tsha houḽa, tsha vhuṱanu na vhuvhili ndi tshavho, tsha vhuṱanu na vhuraru ndi tsha houḽa, tsha vhuṱanu na vhuṋa ndi tshavho, tsha vhufumi ndi tsha houḽa. Zwa ya nga nḓila eneyo. Not uri vha mufhe hezwiḽa hezwiḽa zwine vhone no zwi funa vha zwi funi. A zwi ngo tea ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha tshivhidzo. Kha ri shanduke, kha ri shanduke vhe na nyaluwo, kha ri shanduke vhe na nyaluwo. Hu na vhathu vhanzhisa nga maanḓesa baduni vha tou pfha u tonga ndi uri ndi hone vha tshi khou shumela Murena, vha pfha vha na dikitela ḽihulwanesa vhukuma, vha pfha u tonga ndi hone vha tshi khou shumela Murena vha tshi khou ita hezwi zwithu. A zwi ngo luga na luthihi. Vhakhethwa, vhakhethwa vha Mudzimu vha tshi shaya, ni vha kovhele zwine na vha nazwo, ni vha kovhele zwine na vha nazwo. Vha ri, nṋe ndi nga si bvise zwine nda vha nazwo nda vha ṋea. Kha vha bvise zwine vha vha nazwo vha vha ṋekedze, vha kovhekane. Na u kovhekana ndi musi arali kha ri soko ri ro shuma ra ṋekedziwa zwine ra khou ṋekedzwa zwone, ha pfhi khezwo kovhekanani vheiwe. U kovhekana ndi mini? Ndi u ya nga vhukati, hu si vhe na ane a fhura muṅwe. Zwi amba zwori Mudzimu vha khou ri hezwo zwine vhone vha vha nazwo a si zwavho, ndi to vha ṋekedza vhone, vha songo swika hune vha ḓi itisa. Vha vhone zwi vha tshi ambara vha tshi to ḓi nanavhadza vhukuma, vha ambara na zwa migo, zwiṅwe vha tsha zwiambara zwo u bva tshe zwa dzula waiḓiroponi, zwiṅwe u bva tshe zwi tsha dzula a zwi tsha ambariwa na mini, zwoṱhe ngo to ralo. Vhone vha ḓi pfha vha tshi ḓi hudza badi, vha dzhia na tshinepe tsha zwoṱhe zwine vha vha nazwo, fesheni iṅwe na iṅwe vha nayo na mini, zwoṱhe ngo to ralo. A vha na muhumbulo wa uri hu na muṅwe muthu ane a khou shaya lini, ndi mufhevho. Vhone vha takala nga maanḓesa badi hezwiḽa vha tshi mu vhona a tshi khou shaya, vha tshi mu vhona a tshi ḓa kerekeni even na zwiambaro a sina na zwiambaro, tshi ḓa kerekeni nga tshiambaro tshithihi, vha pfha hone vha tshi khou takala nga maanḓesa badi. Vha tshi bva hafho ndi hone vha tshi swika vha tshi sola, vha tshi amba amba na mini, zwoṱhe ngo to ralo. Kha vha ḓo vha serious na vhutshilo vhone, kha vha vhe serious na vhutshilo hafhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Zwine Mudzimu vha funa zwone ndi hezwi zwine nda khou vha dededza zwone. Mudzimu vha zwi ita uri nyimelo i vhe nga heyo nḓila lwa tshifhinganyana, wa vha mulingo muhulwanesa nga maanḓesa badi kha vhutshilo havho vhone, ngauri zwine vhone vha zwi amba na zwine vhone vha zwi ita, vha thanye vha sa ḓo ri vha khou solva problem, vha sa ḓo ri vha khou thusa muṅwe muthu, ngeno vha tshi khou dzhena khakhathini khulwanesa nga maanḓesa badi. Vhakhethwa vha Mudzimu vha tshi shaya, ni vha kovhele zwine na vha nazwo, ni vha kovhele zwine na vha nazwo. Vhakhethwa vha Mudzimu vha tshi shaya zwi amba zwori u vha mukhethwa zwi ambi zwori u ḓo pfuma, ngori vhaṅwe vha nakudza uri o rembuluwa u tea u pfuma, u tea u pfuma. Ndi zwone, ri tea u pfuma Murenani, mara ri a swika hune ra shaya tshiṅwe tshifhinga kha zwa ndaka. Ri nga shaya even na kha zwiḽiwa, ra balelwa na zwiḽiwa zwo tou ḽa. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi khou amba hezwo zwithu, a ḽi khou amba zwori ndi uri vha ḓo pfuma nga maanḓesa badi, vha bvelela nga maanḓesa badi. Tshiṅwe na tshiṅwe tshi na tshifhinga tshatsho. Arali muṅwe muthu a tshi khou shaya a mukhethwa, nṋe nda ḓi soko zwondola maṱo tshanga havho wa amba mukhethwa, nda a thi ofhi no ri ndi tshi khou amba houḽa muthu ndi khou amba Murena. He vhone hezwinoni muṅwe muthu a tshi khou shaya, vhone vha mu thusa, vha khou thusa Murena. U shaya ha hoyo ane a vha khou muvhona ndi u shaya ha khotsi ashu wa ṱaḓulu kha vhutshilo havho vhone, uri ndi zwifhio zwine vhone vha zwi bveledza vho tshidziwa na zwa vhukuma. U kundelwa kha vhutshilo hezwi ri khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha ndi u kundelwa ha khotsi ashu wa ṱaḓulu kha vhutshilo havho vhone, u ṱoḓa u vhona zwori ndi zwifhio zwine vhone vha ḓo zwi bveledza. Mudzimu vha khosa nyimelo ine nyimelo heyo then ya vha nyimelo ine muthu a ṱhoga nga nḓila khulwanesa vhukuma, muthu a kundelwa nga nḓila khulwanesa vhukuma. Vhone vhathu vho no tonga wa zwo lungwa na mini zwoṱhe ngo to ralo, hai then a si zwone hezwi na mini zwoṱhe ngo to ralo. Vha khou ḓi ita Mudzimu zwino, vha ḓi ita muhaṱuli zwino, ndi vhone muhaṱuli zwino. Hu no ri pfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori muhaṱuli ndi muthihi fhedzi, ndi Murena Yesu Kristo. Riṋe kha ri tshilo ya nga hune ipfi ḽa Mudzimu ḽa vha ḽi tshi khou amba ngaho. Zwi sina ndavha zwa uri ri khou vhona zwifhio, ri khou pfa zwifhio, ri khou tou zwi itisa hani na mini, zwoṱhe ngo to ralo. Tshashu riṋe ndi u ita zwine ipfhi ḽa Mudzimu ḽa vha ḽi tshi khou amba zwone, zwori ndi zwifhio zwine ra zwi kona ra tea u zwi ita musi muthu a kha nyimelo heyo. Vhakhethwa vha Mudzimu vha tshi shaya, ni vha kovhele zwine na vha nazwo. Ndi vhangana vhane vha khou vhona vhone vha tshi khou shaya, vha tshi khou balelwa? Vhaṅwe vha vha tshi khou shaya vha kha dzi nyimelo dziṅwe vho na mini, zwoṱhe ngo to ralo. Zwine a zwi khou ṱoḓa na dzi thundu, zwi khou tou ṱoḓa ngeletshedzo yavho vhone, zwi khou tou ṱoḓa maipfi ane nga vhone vha nga bula nga mulomo wavho, uri vha khwaṱhe avho vhathu, vha ime, vha takuwe, vha sedze kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vha bvele phanḓa na vhutshilo. Vhone ngenoi a vha khou ita hezwo zwo raloho, vha khou tou ṋaṋisa nyimelo kha hoyo muthu. Zwo khakhea nga maanḓesa badi. Vhakhethwa vha Mudzimu vha tshi shaya, ni vha kovhele zwine na vha nazwo, ni takalele vhaeni. Vha nga vha tshi khou ḓa ḓuvha ḽiṅwe na ḽiṅwe kha vhutshilo havho vhone, kha vha takalele vhaeni, kha vha takalele, vha songo shavha, ngauri vhaeni havho tshiṅwe tshifhinga vha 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 khotsi ashu wa ṱaḓulu vha tshi khou ḓa kha matshilo ashu, u nyaga u vhona zwori nṋe na vhone ndi zwifhio zwine nṋe na vhone ra ḓo zwi bveledza kha havhanoni khotsi ashu wa ṱaḓulu. Vha songo humbula zwori Mudzimu vha ḓo ṱoḓa nga tshivhumbeo tshavho vhone Mudzimu lini, a zwi konadzei hezwo. Mudzimu vha ḓo ḓa nga tshivhumbeo tsha muthu, tshiṅwe vha mu ḓivha yo muthu a vha mu ḓivhi, vha ḓo ḓa nga tshivhumbeo tsha muthu. Mudzimu vha ḓo ḓa kana vha ḓo ḓisa u shaya, vha vhonadza u shaya havho nga tshivhumbeo tsha muthu ane vha khou kerekana i vhone. Hu ṱoḓa u vhona zwori vhone vhane vha ri vha funa Mudzimu, vhone vhane vha ri vho tshidziwa, ndi zwifhio zwine vha zwi bveledza kha nyimelo heyo, vha thusana uyo muthu kana hai. Ndi zwine ipfi ḽa Mudzimu ḽa khou zwi amba hafhanoni. Vha Roma chapter 12 verse 13. Mudzimu kha vha tonde vha tshidufhadze, and then kha ri ye kha bugu ya Matiosi, Mateo chapter 25 verse 31 up to verse 46. Mateo chapter 25 verse 31 up to verse 46. Ndi bugu ya Mateo, ndima ndi ya 25, ndima na ṱhukhu ya 21, ya 31 u swika kha 45. Mateo ndima ndi ya 25 u bva kha ndima na ṱhukhu ya 31 u swika kha ndima na ṱhukhu ya 45. Matthew chapter 25 from verse 31 up to verse 46. Mudzimu kha vha tonde vha shudufhadze. Ndi ḓo ṱavhanya hafhanoni, a thi nyagi u dzhia tshifhinga lini. Mudzimu vha ri tonde vha ri shudufhadze. Musi mubebwa nga muthu a tshi vhuya e vhugalani hawe, e na vharuṅwa vhoṱhe, ndi hone a tshi ḓo dzula kha khuluṋoni yawe ya vhugala. Ndi Murena Yesu Kristo hafha vha tshi khou ṱalutshedza uri musi mubebwa nga muthu ndi nnyi, vha khou ḓi amba vhone vhaṋe. Murena Yesu Kristo vha khou tou ḓi amba vhone vhaṋe uri musi mubebwa nga muthu ndi nnyi, mubebwa nga muthu ndi Murena Yesu Kristo. Ndi mubebwa nga nnyi? Nga Maria. Ndi mubebwa nga nnyi? Nga Maria. Ndi mubebwa nga muthu. Musi a tshi vhuya e vhugalani hawe e na vharuṅwa vhoṱhe. Ndi hezwi ri khou wana iṅwe nzumbululo khulwanesa vhukuma hafhanoni. Havhanoni Murena Yesu Kristo vho ḓa fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, vha ḓa nga kha Maria muṱani wavho Yosefa, vha bebiwa. Nangoho vho Yosefa vha vha ṱhogomela, vha vha alusa nga nḓila yavhuḓi na mufumakadzi wavho Maria. U vhuya u swika vha tshi thoma mushumo, vha dzhena kha mushumo wa khotsi wa ṱaḓulu, u vhuya u swika vha tshi ya thandani ya tshifhambano sa zwe vha vhidzelwa zwone. Ndi zwi vha tshi vhambiwa thandani ya tshifhambano, vha swika hune then vha fa, vha swiṱiwa, and then maanḓa a muya mukhethwa a khotsi ashu wa ṱaḓulu a ḓa dzhena khavho, vha vuwa vhafuni. Vha tshi vuwa vhafuni vha ḓi vhonala nga vhaḽa na vhaḽa na mini zwoṱhe ngo to ralo. And then u vhuya u swika ḓuvha ḽi tshi swika ḽine vha vha tshi khou ṱuwa, sizwo vha ṱuwa, vha mbo ḓi ṱuwa, vha mbo ḓi ya gai? Tshiduloni tshavho, tshanḓani tsha uḽa tsha khotsi. Zwa zwino hafhanoni vha khou amba zwori musi mubebwa nga muthu a tshi vhuya, hezwi vha tshi khou amba hezwo ndi tshifhingani tsha musi Murena Yesu Kristo vho no bebiwa fhano shangoni, vha tshi khou tshila fhano shangoni, vha tshi khou funza vhafunziwa vhavho, vha tshi khou funza na gogo, vha khou amba na vhathu vha sathu fa lini, vha khou amba zwine zwa ḓo itea nga tshifhingani Tshine tsha kha ḓi ḓa zwine nṋe na vhone ṋamusi ri tshi khou tshila kha murafho hononi a zwi thu itea hezwo zwithu lini. Ndi tama vha tshi thetshelesa zwavhuḓi nga vhuronwane hanoni mafhungo a ḓo vha thusa nga maanḓesa badi vha tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi mafhungo a vhuṱhogwa vhukuma, ndi mafhungo a ndeme musi nṋe na vhone ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori musi mubebwa nga muthu a tshi vhuya, mubebwa nga muthu ndi nnyi? Ndi Murena Jesu. Musi a tshi vhuya, u khou vhuya gai? A tshi bva ngei ṱaḓulu u ḓo vhuya, hu ḓo vha na ḽiṅwe ḓuvha ḽine a ḓo vhuya. Ndi a tenda zwori ro no ḓi pfa na dzinyimbo, ro no ḓi pfa na mimesedzhi, milaedzwa minzhisa vhukuma ine ya khou amba zwori ḽiṅwe ḽa maḓuvha Yesu Kristo vha ḓo vhuya, ḽiṅwe ḽa maḓuvha phalaphala i ḓo lila, Yesu Kristo vha ḓo vhuya, hu na ḓuvha ḽine murwa muthu a ḓo vhuya. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi kamba uri mini? A tshi vhuya e vhugalani hawe, u ḓo vhuya gai? E vhugalani hawe, in his glory, in his glory, e na vharuṅwa vhoṱhe. U ḓo vhuya e vhugalani hawe e na vharuṅwa vhoṱhe a tshi vhuya. Hu na ḓuvha ḽine murwa muthu a ḓo vhuya e vhugalani hawe e na vharuṅwa vhoṱhe. U khou vhuya gai? U khou vhuya zwi amba zwori nṋe na Murena Yesu Kristo ri khou ṱangana, vhone na Murena Yesu Kristo vha khou ṱangana. U khou vhuyela vhone, u khou vhuyela vha tshilaho na vha ita zwivhi. Ndi zwine zwa vha zwi tshi khou ambiwa hafhanoni. Ri vha ri tshi khou mu vhona, ha nga ḓo vhuya e yeṱhe lini, u ḓo vhuya e vhugalani hawe e na vharuṅwa vhoṱhe. Ndi zwine ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽa khou amba hafhanoni. Ndi hone a tshi ḓo dzula kha khuluṋoni yawe ya vhugala. Ndi hone a tshi ḓo dzula kha khuluṋoni yawe ya vhugala. Zwi amba zwori hu na tshidzulo tsha vhugala, hu na khuluṋoni ya vhugala, khuluṋoni yawe ya vhugala ine o i ṱutshela tshi itela nṋe na vhone. Ndi hone hai zwino a tshi ḓo dzula, zwino a tshi ḓo dzula kha itsho tshidulo. Hetsho tshidulo a si tshidulo tshine zwa zwino o dzula khatsho lini, ndi tshidulo tsho fhambananaho na zwiṅwe zwidulo. Ndi ofisi ine u khou tea u dzula khayo ya vhugala, ndi ofisi ya judgment, ya khaṱhulo, ine u ḓo vha the moment a tshi ḓo dzula kha tshidzulo hetsho, ndi afho hune a ḓo vha a tshi khou haṱula. Ha a tshi haṱula, u khou haṱula ya nga mishumo yashu, u ya nga ha zwe ra zwi amba, zwe ra zwi ita, ro itani musi ri tshi vhona wa hashu a tshi khou kundelwa, ro itani musi ri tshi vhona wa hashu a tshi khou shaya, ro itani musi ri tshi vhona wa hashu a na nḓala. Vhaṅwe vha to sea no sea vha ri wa khafe nga nḓala, vha to dia na makwekwele mani, vha renga na dzi cold drink, vha to dzula fhasi vha to dia na makwekwele, vha ri nḓala i ḓo mu tshanyela mani, na milomo yo to ma vhathu. Ndi ri na mapfura a ḓola na pfura ḽi dzheni kha lukanda ḽawe a ḽivhe ḽa dzula kumuyanyana huwa ono khwangwamala lukanda ulu na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ndi nḓala yo dzhena mani, vhone vhathu vha to fa nga makwekwele na mini zwoṱhe ngo to ralo. Hoyo muthu i tshi ri Sunday u to tamba ḓola, a ambara na zwienda zwa migo, a vhofha na thai wa munna, a to gama na mavhudzi zwavhuḓi, a ambara na suthu kana na hembe kana na tshikipa, a ri ndi khou ya the Light of Man Christian Center ha muporofita Vho Munzhedzi, ndo livha hone, ndi mutendi, ndi ṅwana wa Vho Munzhedzi, a tshi khou ḓi pfa nga maanḓesa badi. Vhone izwi zwine nda khou amba zwone vha khou zwi bveledza na, ngauri ndi maamba Yehova haya, ndi maamba Kristo, ndi maamba Muya Mukhethwa. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi tshi bva ḽi khou bvela nṋe na vhone, uri hafho hune ra vha hone, hezwo zwine ra ita zwone na mini zwoṱhe ngo to ralo, ri sedzuluse uri zwa vhukuma kuma ri khou zwi itela khotsi ashu na, kana ri khou zwi itela riṋe vhaṋe na. Okay, musi mubebwa nga muthu a tshi vhuya e vhugalani hawe e na vharuṅwa vhoṱhe, ndi hone a tshi ḓo dzula kha khuluṋoni yawe ya vhugala. Tshaka dzoṱhe dzi ḓo kuvhangana khoroni yawe, tshaka dzoṱhe dzi ḓo kuvhangana khoroni yawe. Khoroni ndi hune vhathu vha ya vha ṱangana hone, vha kuvhangana hone. Khoroni ndi hune vhathu, arali hu na mafhungo, arali hu na tsheo ine ya khou ṱoḓa u tshewa nga khosi, arali hu na ane a khou ṱoḓa u sengiwa kha shango, hu na fhethu hune vhathu vha kuvhangana hone uri heḽo fhungo ḽi ambiwe. Arali hu na fhungo ḽine ḽi khou tea uri ḽi ambiwe vhukati ha shango, hu na fhethu hune vhathu vha kuvhangana hone fhungo heḽo uri ḽi ambiwe. Zwo ralo vhona kha Murena Yesu Kristo. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori Murena Yesu Kristo vha ḓo swika vha thukha tshaka dzoṱhe dzi ḓo kuvhangana khoroni yawe. Roṱhe ri ḓo so samoniwa roṱhe ra vhidziwa roṱhe khoroni. Muthu muṅwe na muṅwe o rembuluwa ha ngo rembuluwa, tshaka dzoṱhe. Hu na tshaka dza mifudafuda, ndi Vhavenḓa, ndi Vhatshangana, ndi Vhasotho, ndi Vhabeli, ndi Vhatswana, ndi Vhandevhele, ndi Vhazulu, ndi vhafhio na vhafhio vha tshaka dzoṱhe, ndi vha Mavhuru, ndi Makhuwa, ndi mini na mini, ndi Magula, ndi Makhaladi. Tshaka dzoṱhe dzi ḓo kuvhangana, dzi ḓo kuvhanganywa khoroni yawe. Tshaka dzoṱhe dzi ḓo kuvhanganywa khoroni yawe. A dzi nga ḓo to kuvhangana lini, dzi ḓo to kuvhanganywa, vha funa kana vha funi, hafho vha ḓo ḓiwana vha hone, ngauri ndi wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Havha ndi ndau ya Yuda. Hu ḓo tou bva vhathu vha kuvhanganya vhathu. Havho vhathu vha nga vha vharuṅwa na mini zwoṱhe ngo to ralo, vha ḓo kuvhanganya muthu muṅwe na muṅwe uri vhone vha khou samoniwa. Kha vha litshe zwine vha khou ita, vha dzhene nḓilani, vha livhe khoroni. Hu na khoro, phalaphala yo lila, lwo lila lufhalafhala, vha khou ṱoḓea khoroni. Vha nga lova khoro ya Tshamulavho, vha nga lova khoro ya Maseṱoni vha shavha, vha nga lova khoro ya Lambani vha shavha, mara khoro heyo ya Murena Yesu Kristo vha ḓo to kuvhanganyiwa, vha funa kana vha funi, vha ḓo ḓiwana vha khoroni heyo. Mishumo yavho vha ḓo tea u i litsha yoṱhe, zwoṱhe zwine vha khou ita vha ḓo tea u zwi litsha, vha ya khoroni heyo. So ndi mafhungo a vhuṱhogwa nga maanḓesa badi, kha vha thetshelese nga nḓila ya vhuronwane. Ndo vha vhudza zwori ndi nzumbululo khulwanesa vhukuma, ndi nzumbululo ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu ine nṋe na vhone ri khou tea u thetshelesa zwavhuḓi nga vhuronwane musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, ngauri ri kha ḓivha na tshifhinga, hu kha ḓivha na tshifhinga tsha uri nṋe na vhone ri dzudzanye dzi nḓila dzashu, ri lugele u yo ima khoroni. Khoroni arali ro samoniwa khoroni, ri na mafhungo ri tshi ḓivha zwori ro khakha, vhone zwi a bora nga maanḓesa badi, zwi a shonisa no shonisa, zwi bora nga maanḓesa badi, zwi a shonisa no shonisa. Mara vhone vhane vha ḓivha zwori a vho ngo khakha na mini zwoṱhe ngo to ralo, vha to ya vha tshi khou ḓipfa, ndi ḓo nyaga u pfa uri ḽi ḓo amba uri mini, ndi ḓo nyaga u pfa uri ḽi ḓo to zwi itisani, ndi ḓo nyaga u pfa zwori ḽi ḓo suvha hani kha ya mafhungo na mini. Vha vha no vha na judgment kale nga ngomu vhukati ha mbilu yawe. Matsiko a zwi ngo ralo, a zwi ngo ralo. Muthu a dzhadzhiwa sa thu ḓi ambela ene muṋe. Zwino arali khoroni muthu a tshi haṱuliwa o thoma ḓi ambela ene muṋe, a kona u haṱuliwa. Zwino vhone vha sokou haṱula vhathu vha singo thoma vha pfa uri vha vhathu vha ri mini, vha singo thoma vha ḓi ambela avho vhathu. Vha fhirwa na nga vhathu vhane a vho ngo tshedziwa, vhathu vhane vha tou fara khoro dza shango ḽino, hu no ri vhone vha tshi khou vha muhaṱuli matshelo, hune vha ḓo kona u haṱula vha ita zwivhi na mini zwoṱhe ngo to ralo. Vha ḓo vha haṱulisani vha ita zwivhi, vha tshi khou balelwa u haṱula vhane vha vha nga ngomu tshivhidzoni nga nḓila yo teaho, vha tshi gidimela u haṱula vha sa thu vha pfa na mafhungo a tshi bva kha muṋe wao. Roṱhe ri ḓo vhidziwa khoroni. Okay, kha ri vhale ri tshi ya phanḓa. Ndi hone okay, tshaka dzoṱhe dzi ḓo kuvhanganywa khoroni yawe. Ndi hone a tshi ḓo khethekanya vhathu sa mulisa. Mulisa ri a muvhona o kona u khethekanya zwifuwo zwawe, o a kona u khethekanya kholomo dza ya hangeni, mbudzi dza ya hangeni, nngu dza ya hangeni, tongi dza livha hangeni, dzibere dza livha hangeni, dzimela dza livha hangeni. Ndi mulisa hoyo a kona u khethekanya. Ndi hone a tshi ḓo khethekanya vhathu sa mulisa, a tshi khethekanya nngu na mbudzi, a tshi khethekanya nngu na mbudzi. Ndi a tenda uri haya mafhungo kana tshi tshifanyiso tsha nngu na mbudzi ndi kale vhukuma, then ri tshi ḓi pfa mafhungo hanoni a nngu na mbudzi, tshi vha tsho imela vhathu, tsho imela vhakhethwa havho vhane vha ḓo dzhena muvhusoni wa Mudzimu, vhakhethwa vhane vha ḓo dzhena muvhusoni wa Mudzimu, tsha imela na havho vha ita zwivhi na vhakhethwa vhane a vha dzheni muvhusoni wa Mudzimu, vha wela kha dzimini, kha dzimbudzi. Vhakhethwa vhane vha dzhena muvhusoni wa Mudzimu vha wela kha dzinngu, vha vhidzwa upfi ndi dzinngu. Vhakhethwa vhane a vha nga ḓo dzhena muvhusoni wa Mudzimu na khathihi na vha ita zwivhi vha wela kha dzimbudzi, ndi mbudzi. Have wa mbudzi have wa na nngu, vhone vha nga nanga mini? Nngu ya ḓura nga maanḓesa badi. Nngu ndi yone ya khwinesa badi kha mbudzi. Okay. Ndi hone a tshi ḓo khethekanya vhathu sa mulisa a tshi khethekanya nngu na mbudzi. U ḓo khadela nngu thungo ya tshanḓa tsha uḽa. U ḓo khadela nngu thungo ifhio ya tshanḓa tsha uḽa. Tshanḓa tsha uḽa. U ḓo khadela nngu kha tshanḓa tsha uḽa. Okay. Mbudzi a dzi khadela thungo ya tshamonde. Mbudzi a ri a vheiweni mbudzi vheiweni. Ri humbule ri ḓo vha ri vhathu roṱhe hafho. Murena Yesu Kristo ḓo ri khethekanyisa mulisa a ri ini ni nngu ni nngu ini ni nngu ni nngu ni nngu bvelani ngino kha tshanḓa tshanga tsha uḽa. Ini yani kha tshanḓa tsha uḽa kha tsha uḽa. A ri a vheiwe vhe na sala vheiwe ibvani ni ye ngeni kha tshanḓa tsha nakodzi tsha monde. Vha mangala uri a ngo tovha na phoswo na fhafhethu. Murena Yesu Kristo kha vha ḓo sedzulusa tsheo yavho zwavhuḓi. A ngo tovha na phoswo na fhafhethu. Nṋe we nda rabela nga maanḓesa badi. Nṋe we nda tenda nga maanḓesa badi dzitshumelo. Nṋe we nda vha shumela nga nḓila khulwanesa vhukuma. A huna tsho khakhea na afha, tsho khakhea hone afha Murena Yesu Kristo. Kha vha ḓo tou lavhelesa nga nḓila yavhuḓi. Kha vha ḓo tou elekanya mishumo ye nṋe nda shuma. Murena Yesu Kristo vha ri auwa a thi ngo khakha. A thi ngo khakha. Yani tshanḓani tsha monde ni mbudzi. Zwino havha na muthu ano khou vha vhudza uri a vhone vha mbudzi nga maanḓesa badi. And then vha pfa vha tshi vhaisala. Vha vhidzwa upfi vhone vha nngu. Na zwone vha pfa vha tshi vhaisala, mara vha vhaisala khwine u fhirisa hoyo o vhidzwa upfi mbudzi. Okay, kha ri ise phanḓa. Ndi hone khosi i tshi ḓo amba na vhaḽa vha re thungo ya tshanḓa tsha uḽa ya ri, iḓani inwi no shudufhadzwaho nga khotsi anga. Vha khou zwi pfa. Ndi hone khosi. A hu tsha pfi hafhanoni, a hu tsha pfi ndi hone mubebwa nga muthu. A hu tsha pfi ralo lini. Hu pfi ndi hone khosi. Ndi khosi zwino. Ono dzula tshidzuloni tshawe ndi khosi. U khou khethekanya vhavhuya na vhavhi. Vhavhuya kha tshanḓa tsha uḽa, vhavhi kha tshanḓa tsha monde. Vhavhuya ndi nngu, vhavhi ndi mbudzi. Ndi hone khosi i tshi ḓo amba na vhaḽa vha re thungo ya tshanḓa tsha uḽa ya ri, iḓani inwi no shudufhadzwaho nga khotsi anga. Ndi hezwi ha Murena Yesu Kristo a tshi amba na vhaḽa vha re tshanḓani tsha uḽa vha ri mini? Iḓani inwi no shudufhadzwaho nga khotsi anga, no shudufhadzwa nga khotsi anga. No shudufhadzwa zwi amba uri no fhaṱutshedzwa nga khotsi anga. Ndi mafhungo a vhuṱhogwa vhukuma ane nṋe na vhone ri khou tea u a dzhiela nṱha ano. Ndi mafhungo musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murudzi wa ḓuvha. Ri tea u lwela u wana phaṱhutshedzo, u shudufhadzwa nga khotsi ashu wa ṱaḓulu, not u shudufhadzwa nga muthu lini, not u wana vhugala ha muthu lini, not u wana u khoḓiwa nga muthu lini. Tshililelwa kha nṋe na vhone ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha ṋamusi ndi u lwela u fhaṱutshedziwa nga khotsi ashu, ndi u lwela u shudufhadziwa nga khotsi ashu wa ṱaḓulu, not nga muthu lini. Fhedzi ya vhunzhi ha vhathu ṋamusi vha ṱoḓa uri vha khoḓiwe nga vhathu, vha wane vhugala hu tshi bva kha vhathu, vha dzhielwe nṱha nga vhathu, vha ambiwe zwavhuḓi nga vhathu, vha tshila vhutshilo pretenda na mini zwoṱhe ngo to ralo, ngo ṱoḓa u takadza vhathu. Zwino a zwi ngo luga na ḓuvha na ḽithihi hezwo zwithu zwo ralo. Tshililelwa kha nṋe na vhone, kha ri tshile ri tshililela u shudufhadzwa nga khotsi ashu wa ṱaḓulu. Tshililelwa kha nṋe na vhone, kha ri tshile ri tshililela u shudufhadzwa nga khotsi ashu wa ṱaḓulu. Ndi hone khosi i tshi ḓo amba na vhaḽa vha re thungo ya tshanḓa tsha uḽa ya ri, iḓani inwi no shudufhadzwaho nga khotsi anga, ni dzhene muvhusoni we na lugiselwa wone u bva tshe shango ḽa tewa. Ni dzhene muvhusoni we na lugiselwa wone u bva tshe shango ḽa tewa. Huna muvhuso une nṋe na vhone ra ḓo dzhena khawo, we ra lugiselwa wone u bva tshe shango ḽa tewa. Kha vha ḓo humbula, u bva tshe shango ḽa sikwa, Mudzimu vha kati mani vha khou dzudzanya muvhuso une nṋe na vhone ra khou tea u dzhena khawo. Kha vha ḓo humbula zwori u vhuya u swika ṋamusi u bva tshe shango ḽa tewa, Mudzimu vho ri dzudzanyela hafho fhethu hune nṋe na vhone ra khou tea u dzhena hone, ra vhusa hone, ra vhidzwa upfhi ri vhakololo, ra vhidzwa upfhi ri malaifa. Ndi ngazwo zwi tshi thoma ṋamusi, zwi tshi thoma zwino. Nṋe na vhone ri tshi kha ḓi tshila, ri kha ḓi vha kha inoni mivhili. Ndi thoma u vha vhudza mani vhone, arali hu tshi kha ḓivha na zwiṅwe zwine zwa khou vha khakhisa kha vhutshilo havho, vha tshi balelwa u ita nyito, vha tshi vhona i ane a khou balelwa, ane a khou shaya, ane a khou ṱhoga vhutshiloni na mini zwoṱhe ngo to ralo, ndi tshone tshifhinga tsha uri vha rembuluwe, vha litshe uyo lidza phalaphala kha vhaṅwe vhathu, vha livhane na hoyo muthu vha mu thuse kha zwine a khou ṱhoga zwone, kha zwine a khou balelwa kha zwone. Ndi hone vhutshilo hune nṋe na vhone ra tea u tshila hone musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi zwone zwine khotsi ashu wa ṱaḓulu vha ṱoḓa zwone uri nṋe na vhone ri zwi bveledze. Ndi hone hai khotsi ashu vha tshi ḓo ri ni dzhene muvhusoni we na lugiselwa wone u bva tshe shango ḽa tewa. Dzhenani muvhusoni ṅwananga we nda ni lugisela wone u bva tshe shango ḽa tewa, u bva tshe shango ḽa sikwa. Ndi mafhungo a ndeme haya. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori ndo vhuya nda pfa nḓala, inwi na mpha zwiḽiwa. A khou pfala mafhungo thiri, ndo vhuya nda pfa nḓala, inwi na mpha zwiḽiwa. Mudzimu vha pfa nḓala, vha pfa nḓala na Mudzimu, vhone vha ṋekedza zwiḽiwa Mudzimu. Kha vha ḓo pfa mani vhone. Ndi ngazwo ndo vha vhudza zwori haya mafhungo a ḓo dzinginyisa ngelekanyo dzavho. Mudzimu vha khou amba navho nga ḓuvha ḽa khaṱhulo. Ndo vhuya nda pfa nḓala, inwi na mpha zwiḽiwa. Ndo vhuya nda pfa nḓala, ndi Mudzimu vhane vha khou amba, ndo pfa nḓala, inwi na mpha zwiḽiwa. Ndi zwifhio zwine Mudzimu vha nga ḽa muḓini wavho? Ndi zwifhio zwine Mudzimu vha nga ḽa muḓini wavho vhone? Mudzimu zwa vhukuma kuma vho ḓa na muḓini wavho, vho pfa nḓala na vhone vha vha vhidze vha ri kha ri ṱuwe ri ye hayani, vha yo vho ḽa hangei muḓini wanga, ndi ḓo vha ṱhavhela vha ḽa. Hezwiḽa zwe ra zwi vhona kha vhutshilo hanyi ha vha Abrahamu, kha vhutshilo ha vhonyi ha vha Loto. Vhathu vho tshilaho tshifhingani tsha kale, hetshe tshiphiri tsho vha tshiphiri tshihulwanesa vhukuma. U shumela Mudzimu khavho zwo vha zwithu zwa vhuṱhogwa vhukuma, vha tevhedza zwoṱhe zwine ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽa vha ḽi tshi khou amba zwone. Nṋe ṋamusi ri khou tshila tshifhingani tsha tshilidzi, tshifhingani tsha maanḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu hune a ḓi vhonadza nga nḓila khulwanesa vhukuma, mara ri khou balelwa u bveledza hezwinoni. Mudzimu vha tshi pfa nḓala ri ya vha fha zwiḽiwa na? Ndo vhuya nda pfa nḓala, inwi na mpha zwiḽiwa, nda pfa ḓora, na mpha maḓi. Ndo vha ndo kovhelelwa, inwi na nswielela. Ndo vha ndi na tsiku, inwi na ntshavhedza. Ndi tshi lwala, na ḓa na nṱola. Musi ndi dzhele, na ḓi ḓa u mbona. Ndi dzhele ndo fariwa, na ḓa u mbona. Kha vha ḓo pfa mafhungo mani vhone, kha vha ḓo pfa mafhungo. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri ndo vhuya nda pfa nḓala. Mudzimu vha khou amba fhano vha ri nṋe ndo vhuya nda pfa nḓala, inwi na mpha zwiḽiwa. Hoyo ane vhone vha mufha zwiḽiwa na nḓala ndi Mudzimu mani vhone. Kha vha vhone Mudzimu kha ane a khou shaya, kha vha vhone Mudzimu kha ane a vha na nḓala, vha mufhe zwiḽiwa. U fha zwiḽiwa ane a vha na nḓala vha khou ṋekedza Mudzimu. Ndi hone hune Mudzimu vha ḓo amba hezwinoni. Vha humbula zwori Mudzimu vha ṱoḓa vhone vha ḓo vha ri ndi na nḓala, vha nga vha dzima zwiḽiwa. Na muphuresidennde vho Ramaphosa vha ḓa muḓini wavho vhone vha nga lugisa, vha swiela no swiela, vha shula no shula na mini zwoṱhe, vha lugisa, vha ṱhavha ivini na khuhu na mbudzi na mini zwoṱhe, dzi ṋama dzoṱhe, vha nakudze na miroho uri vhone vhaṋe vha tou nanga. Vha zwi itela na muṅwe vho mushai ane a vha hafho tshivhidzoni, vha zwi itela na muṅwe vha no khou ṱhoga ane a vha hafho tshivhidzoni. Ndo vhuya nda pfa nḓala, inwi na mpha zwiḽiwa, nda pfa ḓora, na mpha maḓi, nda pfa ḓora, na mpha maḓi. Ndi maitele hafha, ndi kutshilele hafha. Vhutendi ndi kutshilele kwa muthu. Maitele hezwo zwine vhone vha zwi bveledza, Mbiluni yavho vha zwi bveledza nḓivho ifhio i ṱoḓo vhonwa nga vhathu na i ṱoḓo ḓihudza na u ṱoḓo ḓipfa vha pfa vha tshi khou ḓipfa badi then nga u nakudzea nga u ṋekedza mushai ane a khou shaya, nga u ṋekedza ane a vhona uri then u khou balelwa vhutshiloni. Nḓivho i vha ifhio kha vhone vha tshi ita hezwo zwithu? Ndi zwifhio zwine zwa vha zwi muhumbuloni wavho vhone? Ndi ṱoḓa u vhoniwa kana ndi ṱoḓa u wana vhugala kha vhathu? Vha humbule nṋe na vhone musi ri tshi ṋekedza zwiḽiwa vhane vha vha na nḓala, ri khou ṋekedza Mudzimu. Nṋe na vhone ri tshi ṋekedza maḓi vhane vha vha na ḓora, ri khou ṋekedza Mudzimu. Nṋe na vhone ri tshi swielela miḓini yashu vho kovhelelwaho, ra vha ṋekedza mimbete vha eḓela, vho ḽa na zwiḽiwa vha eḓela vha tou pfa u tonga ndi hayani, vha kona u vuwa vha tshi nwa tie, vha kona u dzhena nḓilani nga ḓuvha ḽi tevhelaho. Ndi Mudzimu vhane ra khou vha itela hezwo zwithu. Nṋe na vhone musi ri tshi ṋamela taxi, ra ṋamela bisi, ra livha sibadela kana kiḽiniki, ra ṱolela vhane vha khou lwala, miraḓo ya tshivhidzo vhane vha sibadela vho valelwa sibadela, ra vha ṱolela, ri khou ṱolela Yehova vha khou lwala vho eḓela mbeteni. Ndi Mudzimu vhane vha khou amba vha ri mini? Ndo vha ndi tshi lwala na ḓa na nṱolela. Ndi tshi lwala ndo eḓela gai? Mbeteni wa sibadela. Ndi tshi lwala ndo eḓela gai? Mbeteni wa hayani. Na ḓa na nṱolela. Ni tshi ḓo nṱolela ni khou ḓo nṱolela nyaga u vhona zwori vha tou itisani na dzi khou ṱuwa hedzinoni, dzi khou ṱuwa dzo fhela. Vha tshi bva afho ndi soko amba mafhungo a sina na Mudzimu nga ngomu, a sina na lutendo nga ngomu, a sina na fhulufhelo nga ngomu. Ndo tea u ṱoḓa mafhungo uri hu tsini no fana. Ngori hu na vhathu vhane muṅwe muthu a tshi vhaisala na mini zwi tongo ralo, vha ya vha ṱolela houḽa nga si tsha tshila, houḽa hango anga si tsha tshila, houḽa anga si tsha tshila. Vha to ya vha tshi khou nyanga u vhona zwori u kha tshiimo ḓe, uri vha kone u wana zwo amba. He vhone kha ri ḓo guda ri tshi khou tshila mani, kha ri ḓo vha vhatendi mani, kha ri ḓo vha vhatendi hezwi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Vha ya vha ṱola ane a vha sibadela. A huna muthu ane a vha sibadela ṋamusi na? A huna muthu a re vhufulwi na ṋamusi? A huna muthu a re tshilidzini na ṋamusi? A huna muthu a re hayani na ṋamusi ane u khou lwala? Ndi zwifhio zwine vhone vho zwi bveledza? Ndi zwifhio zwine vhone vho zwi ita? Vhutendi ndi kutshilele kwa muthu, zwine nṋe na vhone ra ita zwone, ra bveledza zwone musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ra ṱhogomela vhaṅwe vhatendi nga riṋe, vharathu vhashu, vhakomana vhashu, vho khotsi ashu, vho mmi ashu, vho makhulu washu hafho tshivhidzoni, vhane vha vha miraḓo ya tshivhidzo heyo, ra vha ṱhogomela nga nḓila khulwanesa vhukuma. Vhaṅwe vha a lwala, a vhana na vhaṱhogomeli, a hu tshena na mashaka, even kha lushaka lwa havho na mini zwoṱhe ngo ralo, vha vhoṱhe vho dzula vha vhoṱhe. Vhaṅwe vhakegulu hafho vha to ṱoḓa vhaṅwe muthu ane a nga to vha vhudza vho ḽa khuthadzo vhukati ha dzimbilu dzavho. Mbilu dzavho dzo tsikeledzea, dzi khou vhavha vhukuma nga nḓila khulwanesa vhukuma. Nṋe na vhone ri sokou tou vha litsha vho sokou tou ralo, a huna tshine ra tshi bveledza. He vhone a si hone vhutendi ho vho mani vhone. Ra imba luimbo afha ri hanya mahala ka Jesu, vha ḓo ri u thamuwa vhone vhavhili vha sera, vha ḓo ri u ṱavha mukosi vhavhili vha sera, vha ṱuwa vha ri vha tshi khou ḓifha nga maanḓesa badi kerekeni. Kerekeni hu ḓifha nga nḓila ḓe? Hu kerekeni hu ḓifha musi ndi tshi vhona ane a khou shaya nda mu ṋekedzavho, na ene vha kona u thamuwa, vha kona u fhufha, vha kona u tshinavho. Mara arali hu na muṅwe ane hana mutakalo, hu na muṅwe ane o tsikeledzea, hu na muṅwe ane u khou fhira fhethu hu vhavha hu konḓaho vhukuma, nṋe nda ri awa ndi zwa wevho ene muṋe, u to ḓi itela ene muṋe, kha vhonane na ndavha dzawe. A si hone vhutendi hoho lini, a si hone vhukhethwa hoho lini, a si hone vhukhethwa na ḓuvha na ḽithihi. Vhutendi ndi nyito ine ane a vha na nḓala hafho tshivhidzoni nda mu ṋekedza zwiḽiwa, ane a vha na ḓora nda mu fha maḓi, ane a vhona uri o kovhelelwa hana ho eḓela hone nda mu ṋekedza rumu a eḓela, ane a vha uri u khou lwala nda ḓifha tshifhinga tshori ndiyo mu ṱolela, ndi mu itele zwoṱhe zwine nda nga mu itela na mini zwoṱhe ngo to ralo, ndi mu vhudze vhona maipfi a fhulufhelo, maipfi a lutendo. Hune a ḓo ḓi pfavho ndi a vha vhudza mani vhone, musi arali vha kha nyimelo, musi arali vha tshi khou ṱangana na zwikonḓaho, musi arali vha tshi khou vhaisala, musi arali vha tshi khou ṱangana na nḓala na tsiku na mini zwoṱhe ngo to ralo, zwi a konḓa mani vhone vhutshiloni, zwi a konḓa. Vha dzula fhasi vha to du, tshiṅwe tshifhinga vha si tsha ḓivha na u ḓivha zwori vha nga to zwi itisa hani. Hu na vhathu vhanzhi vhane vha vha kha mutsiko hafha, sa zwe nda amba, hu na vhathu vhanzhi vhaṅwe vhana vha dzhena dzi private school na mini zwoṱhe ngo to ralo, mara vha khou balelwa, vha khou kundelwa nga masheleni na mini zwoṱhe ngo to ralo, vho to ḓiitisa tshikolo vha sa tshi vhoni tsha mahala. Ho ḓala zwenezwo. Nṋe wanga ndi ngazwo ndo mu isa hanefha kha tsha mahala tsha muvhuso, ene u ḓi ita nnyi nnyi ana isa ṅwana fhethu ha nṱhesa na mini zwoṱhe ngo to ralo. He vhone kha vha ḓo litsha vhuambamba vhu sina mudzimu nga ngomu, vha vhuya vha to amba hezwo nga mulomo wavho kana nga ngelekanyo dzavho kana mbiluni yavho vhone. Kha vha ḓivhe zwa uri vhone vha ḓo ṱangana na masamba mahulusa nga mansabadi vha tshi khou tshila. Kha ri ḓo vha vhatendi vho tshidziwaho. Kha hu ḓo vha na nyito ine nda ita, kha ndi ḓo kuvhanganya zwiṱukuṱuku ndi ise ndi ri hune ndi nga kona u contribute vho ndi hafha. Ṅwana a songo dzula ya tshikoloni, ṅwana kha ye tshikoloni. Ṅwana a songo kundelwa ya tshikoloni, kha ye tshikoloni. Vhaṅwe vha ṱoḓa dzi tshelede dzi transport dzi ya zwikoloni zwa nṱha magudedzini na mini zwoṱhe ngo to ralo. U wane muthu a tshi rawa nṋe wanga o balelwa nga tshikolo, ni humbula zwori nṋe ni nga thusa ini? Wavho o balelwa nga tshikolo, kha vha thuse onoyo, ndi ṅwana wavho, vha khou thusa Murena, vha tshi khou thusa hoyo ṅwana. Vha songo vha na muya wa vhutshivha vho tshidziwa lini, vha songo vha na muya muvhi vho tshidziwa, vho ṱanganedza Murena Yesu Kristo vha tshi ri nṋe ndi ṅwana wa muporofita vho munzhedzi. Kha vha ḓo vha muthu a tshilaho vhutshilo hu sumbedza uri vho tshidziwa, vho ṱanganedza Murena Yesu Kristo, hune vha kona vho thusa, vha sa lidzi phalaphala, vha kutela uri no shonisa zwi shonise, vha kutela zwo vha vhukati havho na hoyo muthu. Ndi zwone zwine zwa ṱoḓea hezwo, ndi zwone zwine Mudzimu vha funa zwone, ndi zwone zwine Mudzimu vha ṱoḓa zwone musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Not mafhungo o lidza phalaphala na mini zwoṱhe ngo to ralo, o vha tshi ḓiitiselani, o vha tshi ḓipfa nga nḓila khulwanesa vhukuma na mini zwoṱhe ngo to ralo. Riṋe a ri vhoni. Na ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori before sa thu fhaṱa nnḓu, ranga u thome u calculate uri ndi ḓo kona na u i khunyeledza hei nnḓu, ndi sa ḓo balelwa vhukati, nnḓu ya vho sala i gake, nda vho balelwa i khunyeledza. O balelwa u thetshelesa ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Zwino nṋe ndi muthusa nga mini uyo muthu a sa pfi ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu? Ya vhone vha songo quota scripture fhethu hu songo teaho mani vhone, vha songo ḓi ita diabolo uri ho ṅwaliwa upfi hu ḓo ḓa vharuṅwa vha ḓa vha u takula uri u si khukhuliwe. Kha vha ḓo ḓi tsho ḓi ita diabolo mani vhone. Kha ri vhale ri tshi khou ya phanḓa. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori ndo vhuya nda pfa nḓala, ndi a vhaḽa vha vhuya vha re kha tshanḓa tsha mini, tsha uḽa, vhane vha vha mini, dzinngu. Murena Yesu Kristo vha khou amba uri mini, ndo vhuya nda pfa nḓala, inwi na mpha zwiḽiwa, nda pfa ḓora, na mpha maḓi, ndo vha ndo kovhelelwa, inwi na ntswielela, ndo vha ndi na tsiku, inwi na ntshavhedza, ndi tshi lwala, na ḓa na nṱola, musi ndi dzhele, na ḓi ḓa u mbona. Ndi dzhele. Zwino vhunzhi ha vhathu zwine vha ḓo thoma u vhudzisa zwone ndi zwori o iswa ngani dzhele. Ndi hezwi zwine vhathu vha gidimela zwone, o iswa ngani dzhele. A zwina ndavha zwori o iswa nga mini dzhele, na musi o ya dzhele o to tswa. A muraḓo wa tshivhidzo vhone kha vha ḓo ya dzhele vha u muṱolela, vha litshe vhuambamba hu sina Mudzimu nga ngomu. Ndi zwine ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽa zwi ita, ḽa zwi amba hezwinoni. Vhunzhi ha vhathu na musi arali o ya dzhele vha ṱuwa vha vha muṱolela kana vha vha murengulula, vha fhedzisela vha tshi vho lidza phalaphala. Ndo to murengulula u ḽa dzhele o fariwa o tswa, ndo to murengulula houḽani a dzhele o fariwa a tshi khou ita zwifhio zwifhio, ndo to murengulula houḽa a dzhele o fariwa a tshi ita zwifhio na zwifhio. Kha vha litshe vhuambamba, vha tshilele Mudzimu, vha ite mishumo mivhuya vho dzumbama, zwi vhe vhukati havho na hoyo muthu. Ndi hone u tshilela Mudzimu ri fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Kha vha ḓo ḓi gudisa. Hu na vhathu vhanzhisa badi, hune hu itea zwithu zwinzhisa nga maanḓisa badi. Then nṋe nda ḓi vhonala, then na vho mme na mini zwoṱhe ngo to ralo, ri tshi khou thusa na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ri si vhe ra zwi munyu, ri si vhe ra zwi amba. U ḓo pfa mutendi muhulusa nga maanḓesa badi, mutendi wa kale nga maanḓesa badi. Izwi wa zwi songo ambiwa kerekeni, izwi wa zwi songo ambiwa kerekeni, zwi ambelwe mini? Zwi ambelwe mini? Zwi gudisa mini kha avho vhone? Kha vha ḓo ri litsha ri tshilele Mudzimu, na vhone kha vha shanduke vha tshilele Mudzimu, vha zwi ite vho dzumbama na muthu onoyo, vha mu thuse zwi fhelele hanefho, vha litshe u lidza phalaphala na mini zwoṱhe ngo to ralo. Muthu arali tshi ḓisola, muthu arali a tshi khou ḓi vhuyedza na mini zwoṱhe ngo to ralo, vha nnyi vhone vhane vha ḓo tshimbila vha tshi lidza phalaphala na mini zwoṱhe ngo to ralo. U dzhele o totswa, u dzhele o to itisa hani, o ita zwifhio na zwifhio, khakha o vunḓa mulayo na mulayo wa shango, a muthihi na riṋe. Mudzimu vha ri ri tea u ya ra muṱolela, a zwi ngo fhambana no lwala. Hupfi arali hafho kha ri nakudze ri vhale heyi verse. Vhakhethwa vha Mudzimu vha tshi shaya ni vha kovhele, vhakhethwa vha Mudzimu arali vha tshi shaya ni vha kovhele, vhakhethwa vha Mudzimu arali vho fariwa vha dzhele vho tswa ni vha dalele, ni lwise nga nḓila dzoṱhe uri vha bve dzhele afho. Vhakhethwa vha Mudzimu vha sibadela vha tshi khou lwala ni ye ni yo vha ṱolela. Vhakhethwa vha Mudzimu arali vho kovhelelwa ni vha fhe rumu na dzinguvho vha eḓele. Vha khou kovhelelwa vha tshi bva gai mara vhusiku vhungafha ngafha na? Vhakhethwa vha Mudzimu vha tshi vha wana vhusiku vha tshi khou tshimbila ni vha fhe lifithi arali ni na goloi, ni vha fhe lifithi, ni songo vha vhudzisa uri vha khou bva gai u thoma. Mudzimu vha ri ni vha fhe lifithi. Kha ri ḓo guda mani, kha ri ḓo guda iwangeli, kha ri ḓo vha vhathu vha iwangeli ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ri litshe u ḓi itisa. Kha ri ḓo guda iwangeli, kha ri gude iwangeli vhakhethwa, kha ri gude iwangeli vhafunwa Murenani. Ndi zwone zwine khotsi ashu vha ṱoḓa zwone ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi hone vhavhuya vhaḽa vha tshi ḓo mu fhindula vha ri, vhavhuya vhaḽa vha khou fhindula vha ri, Muṋe washu, ndi lini he ra wana vhe na nḓala ra vha ṋea zwiḽiwa, kana vhe na ḓora ra vha ṋea maḓi? Ndi lini he ra wana vho khakhelwa ra vha swielela, kana vhe na tsiku ra vha shavhedza? Ndi lini he ra wana vha tshi lwala kana vha vhe dzhele ra ḓa u vha ṱola? Vha khou vhudzisa vhakhethwa vhafhio vha re tshanḓani tsha uḽa. Kha ri pfe ha phindulo ha ine ya dzinginyisa ngelekanyo dza muthu muṅwe na muṅwe. Kha ri pfe ha phindulo ine ya dzinginyisa ngelekanyo dza muthu muṅwe na muṅwe. Murena vha tshi khou fhindula zwino. Ndi hone khosi i tshi ḓo vha fhindula ya ri, thetshelesani ndi ni vhudze, ndi ri zwenezwiḽa zwe na zwi itela muṅwe wa havha vharathu vhanga vha nyadzeaho no zwi itela nṋe. Zwenezwiḽa zwe na zwi itela vhaṅwe vha havha vharathu vhanga vha nyadzeaho. Zwi amba uri ndi Murena Yesu Kristo. Murena Yesu Kristo ndi Murena washu, mara nga vhushaka hashu futhi ri dovha ra mu dzhia sa mukomana washu Murenani. Zwino khou amba zwori henezwiḽa zwe na zwi itela vharathu, zwe na zwi itela muṅwe wa havha vharathu vhanga vha nyadzeaho no zwi itela nṋe. Hu na vhaṅwe vharathu vhanga vhane vha nyadzea, vhane vha shaya, vhane vha na nḓala, vha na ḓora, vho kovhelelwa, vha na tsiku, vha lwala, vha dzhele. Nṋe na vhone ri ḓo vhudzisa uri vho farelwani, ni tshi khou tswani, ni tshi khou ṱoḓani? Vha tshi khou lwala, ro ni vhudza uri litshani kutshilele uku ni ḓo lwala. Ro ni vhudza uri litshani kutshilele uku ni ḓo lwala. Vha na tsiku. Nṋe ri ḓo zwi itani? Makhulukuku waṋu vho vha na tsiku, makhulu waṋu vho vha na tsiku, miaṋu na khotsi aṋu vho vha na tsiku. Nṋe zwino vhushai nṋe ndi ḓo tou vhu itisa hani? Ndi vhushai haṋu, ndi samba ḽa vhushai ḽi re kha lushaka lwaṋu. Nṋe ndi nga si zwi kone hezwo zwithu. Vhone vho kovhelelwa, nṋe na vhone vha tshi bva gai? Mara vhone vha sa ḽi vhoni ḓuvha ḽi tshi kovhela, vha sa ḽi vhoni na ḓuvha ḽi tshi kovhela. Vhone vha khou ḓi ita ṅwana muṱukusa nga maanḓesa badi. Nṋe thi nga zwi koni hezwi zwithu. Ḓuvha ḽi tshi kovhela vha sa ḽi vhoni. Kha vha ṱuwe vha ye hayani, naho ho no vha vhusiku zwino, kha vha tshimbile. Muthu wa vhathu vha dzhene nḓilani vha viwe, vha khou visa Mudzimu. U viwa hoyo ane vhone vha balelwa u mu swielela nḓuni yawe, a tshimbila vhusiku a viwa nga mavi a vhathu. Vhone vho balelwa u mu swielela muḓini wavho vhone, uri a eḓele a kona u vuwa ḽotsha a tshi bvela phanḓa na lwendo. Vha khou visa Mudzimu. Hu na ḓuvha ḽa khaṱhulo hune Mudzimu vha ḓo ri bvelani kha tshanḓa tsha monde ni dzimbudzi. U swielela hoyo muthu ndi hone u shumela Mudzimu ri fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. U swielela hoyo muthu ndi hone u shumela Mudzimu ri fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Vho vhudzisa uri izwi zwithu iwe u tshi ro itela ro fha zwiḽiwa, wa ri ro fha maḓi, wa ri ro swielela, wa ri ro shavhedza, wa ri ro ḓa ra u ṱolela musi u tshi lwala na musi u dzhele, ro zwi ita lini hezwo zwithu? Ndi lini he ra zwi ita hezwo zwithu? Ngori nṋe a ri ngo u vhona, ndi lwo tou thoma zwino ri tshi khou tou thoma u tou ṱangana na iwe face to face, ri tshi khou tou vhona. Ndi hezwi hai vha tshi fhindula vha ri, thetshelesani ndi ni vhudze, ndi ri zwenezwiḽa zwe na zwi itela muṅwe wa havha vharathu vhanga vha nyadzeaho, no zwi itela nṋe. Hu na vhaṅwe vharathu vhashu, hu na vhaṅwe vharathu vha Murena Yesu Kristo vho nyadzeaho. Nṋe kha ri bveledze thuso kha matshilo avho. Vho nyadzea kha sia ḽa zwiḽiwa, vho nyadzea kha sia ḽa maḓi, vho nyadzea kha sia ḽa dzinnḓu hune vha dzula hone, vho nyadzea kha sia ḽa zwiambaro, vho nyadzea kha sia ḽa mutakalo, vho nyadzea kha sia ḽo vunḓa mulayo, vhafariwa vha ye dzhele. Hezwo zwine nṋe ra zwi itela vhone, vha dzhele ra ya ro vha ṱolela, vha tshi lwala ra ro vha ṱola, ra dzula navho ra ita thabelo navho, ra vha ṱuṱuwedza. Vha na tsiku ra vha ṋekedza zwiḽiwa, vho kovhelelwa ra vha ṋekedza vhulalo, vha na ḓora ra vha ṋekedza maḓi, vha na nḓala ra vha ṋekedza zwiḽiwa. Havho vho nyadzeaho nga ngomu thembeleni ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu, havho vha shayaho nga ngomu thembeleni ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu, havho vha kundelwaho u swikelela kana vha piringedzeaho kha kutshilele, nṋe na vhone ra ya ra swika ra vha vhuyedzedza nḓilani. Ro vhuyedzedza khotsi ashu wa ṱaḓulu nḓilani, ri ya kha tshanḓa tsha uḽa. Kha ri vhale ri ye phanḓa. Ndo vhuya nda pfa nḓala. Okay, sorry. Kha ri vhale ri tshi ya phanḓa. A kono ḓo amba vho na vhaḽa vha thungo ya tshanḓa tsha monde. Amba na havhaḽa vha thungo ya tshanḓa tsha monde vhane vha vha dzimbudzi, a ri, nṱutsheleni inwi no teketelwaho nga Mudzimu. Nṱutsheleni inwi no teketelwaho nga Mudzimu, inwi no seṅwaho nga Mudzimu. Zwino kha mulaedza washu houḽani wa Ḽavhuṱanu hune ri vha ri tshi khou funza nga phaṱhutshedzo na masamba, zwiṅwe zwine zwa ḓisa masamba ndi hezwinoni zwa u vhona muthu a na nḓala iwe u si mufhe zwiḽiwa, zwa u vhona muthu a na ḓora iwe u si mufhe maḓi a nwa, zwa u vhona muthu o kovhelelwa iwe u si mufhe rumu a eḓela, zwa u vhona muthu a na tsiku iwe u si mu shavhedze wa balelwa mufha zwiambaro, zwa u vhona muthu a tshi khou lwala Iwe u sie wa mu ṱolela, wa mu litsha u tou ralo, to ḓidzhenisa kha malwadze, kha madandetande haya. Zwa vhona muthu o fariwa dzhele, ra o to ḓiitisa kha thome a dzule nyana, a thome a gude, ndi hone a tshi ḓo bva o thoma nwa swobo nyana, ha tsha ḓo zwi dovha hezwi zwithu. Hezwo zwithu ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwa uri zwi ḓisa masamba a bvaho ha khotsi ashu wa ṱaḓulu. Ndi hafho hune khotsi ashu vha ḓo ri mini? Nṱutsheleni inwi no teketelwaho nga Mudzimu. Ndi nnyi a teketelwaho nga Mudzimu? Ane a balelwa u ita zwo fanelaho zwe Mudzimu vha zwi amba kha ipfi ḽavho, a tshi itela murathu wawe, kana a zwi ita nga nḓila i si yone, yo ṱoḓa vhonwa nga vhathu, yo ṱoḓa pfuwa nga vhathu, yo ṱoḓa dzhielwa nṱha uri ene ndi ene munene. Hoyo muthu o ita mini? O seṅwa, o teketelwa. Ende arali vhone vha seṅwa nga Mudzimu, zwi amba zwori ri khou dovha ra guda fhano zwire na Mudzimu vha sema, na Mudzimu vha sema. Ndi zwine ra dovha ra zwi guda hafha. Ndi pfunzo ine ra vha ri tshi khou i funza na gai na hangeini nga ḓuvha ḽa Ḽavhuṱanu. A zwone zwe ra funza na zwone nga Ḽavhuṱanu ḽo fhiraho, mara kha vha zwi pfe zwori zwi khou wela gai na hangeini. Maṅwe masamba ri to ḓi ṱoḓela riṋe vhaṋe nga u balelwa u ita zwivhuya ri tshi itela vhaṅwe vhathu, nga u vha na mini, na muya wo ḓi ṱoḓela zwau fhedzi, uri kha u vhonale nṋe ndi tshi shaina, kha u vhonale nṋe ndi tshi ambara dzi suthu, kha u vhonale nṋe ndi wa nṱhesa vhukuma, ndi ndoṱhe, vhaṅwe vha tshi khou balelwa, vhaṅwe vha tshi khou fa nga nḓala, vhaṅwe vha tshi khou fa nga ḓora, vhaṅwe vha tshi khou lwala vha sa khou ṱoleliwa na mini, zwoṱhe ngo to ralo, hu ṱoleliwe nṋe arali ndi tshi lwala. Zwo khakhea nga maanḓesa badi hezwo zwithu. Na musi vha tshi ita zwivhuya, vha songo ita zwivhuya hu ṱoḓa uri hoyo muthu ane vha khou mu itela zwivhuya na ene a vha itele zwivhuya matshelo. Naho a vha itela zwivhi, a vha na ndugelo dza u imedzana naye vha ri ini vho, a vha na ndugelo hedzi dzo imedzana naye, kha vha mu litshe. Ane a haṱula ndi wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Vhone kha vha bvele phanḓa no ita zwivhuya. Nṱutsheleni inwi, u kamba na vhaḽa vha re kha tshanḓa tsha monde vha shango na vhakhethwa vhane vha khou balelwa u bveledza maitele o fanelaho, ngeno vha tshi ḓi ita vhakhethwa nga maanḓesa badi, ngeno vha tshi ḓi ita vhone nga maanḓesa badi, vha balelwa nga matshilele u amba. Ndi nnyi a sa koni u amba? Hafho ndi number 1, ndi masithesele. Vha kona u bva vha preacher gospel heyo zwiri holani u khou kundelwa gai gai, holani u khou shaya gai gai, holani u khou fa nga nḓala na mini zwoṱhe, ngo uḽa u khou lwala ngo sa thetshelesa, ulani vho mu farai ngo sa pfa, ngo u tswa na mini zwoṱhe ngo to ralo. Zwi songo fanela no fanela. Ri vhakhethwa, ri a putelana, ri a khavarana, ra rebukeana, ri vhavhili, zwa fhelela hanefho, ra tshila ri tshi khou ya phanḓa. Ndi zwone zwine Mudzimu vho ri vhidzela zwone musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murudzi wa ḓuvha. Ndi zwone zwine khotsi ashu wa ṱaḓulu vho ri vhidzela zwone musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murudzi wa ḓuvha. No tou ṱoḓa u ḓiitisa lini? Ha vha iwone wo lidza phalaphala. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi hone ḽine ri khou tea u ḽi funza, ri khou tea u ḽi rera uri vhathu vha rembuluwe, ngeno ri khou hasha muya wa diabolo na kha vhane vha khou thengathenga uri vha tou ṋaṋaha, vha pfea vho takala vhukuma. Muthu wa ṋama mani vhone kha zwithu zwine zwi vha zwi khou sathula muṅwe, zwi vha zwi tshi khou nyofola muṅwe, zwi vha zwi tshi khou wisa muṅwe muthu, zwi vha zwi tshi khou teketela muṅwe muthu. Muthu a tshi zwi amba izwo zwithu a tshi vhudza vhaṅwe vhathu, u pfa na nṋe ndi uri a wa nṱha nga maanḓesa badi, a pfa zwi tshi ṋuṅuṋela nga ngomu, zwi tshi ḓifhelela nga ngomu. Vhone a zwi nga ḓo vhaisa fhethu hezwo zwithu. Kha vha ḓo ḓi gudisa vhutshilo ho fanelaho, vhutshilo ho teaho musi vha tshi khou tshilela Murena fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Kha vha ḓo ḓi gudisa. Okay, kha ri ṱuwe ri fhedzise mafhungo hanoni. A kono ḓo amba vho na vhaḽa vha thungo ya tshanḓa tsha monde a ri, nṱutsheleni inwi no teketelwaho nga Mudzimu, ni ye muliloni wo vhaselwaho diabolo na vharuṅwa vhawe. Zwino nṋe na vhone ri tea u guda hafha, ri tea u zwi pfesesa. Hoyu mulilo hononi wa dzivhani ḽa mulilo, mulilo hononi wa heleni, Wo vhaselwa nnyi? Wo vhaselwa diabolo na vharuṅwa vhawe, a ngo vhaselwa muthu. Ndi zwiṅwe zwine nṋe na vhone ra khou zwi tumbula hafhanoni. Mulilo hononi we Mudzimu vha vhasa heleni na kha dzivha ḽa mulilo, a ngo vhaselwa nṋe na vhone, wo vhaselwa diabolo na vharuṅwa vhawe. Diabolo na vharuṅwa vhawe ndi havhaḽa vharuṅwa vhe vha ri diabolo a tshi khou ṱanutshela Mudzimu, vha mu tikedza na vhone hezwi a tshi khou ṱanutshela Mudzimu. Zwino even na fhano shangoni hu na vhathu vhane vha ṱanutshela Murena Yesu Kristo. Hezwi vho ṱanutshela Murena Yesu Kristo na vhone vha vha tikedza. Vha ṱanutshela Murena Yesu Kristo nga nḓila ḓe? Ngo soko amba zwiambo zwi sina na sia nga mafhungo i o soko amba zwi songo ḓaho na mini zwoṱhe ngo to ralo. Vhaṅwe vha to fara na dzinyendo na mini zwoṱhe ngo to ralo, vha khou to tshimbilela mafhungo a vhaṅwe vhathu na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ndi vha to pfha tonga zwo lungwa nga maanḓesa badi, ndi hone vha tshi khou tou ita zwone zwo ṱambaho nga maanḓesa badi, ngeno zwi songo ṱamba na ḓuvha na ḽithihi. Mudzimu vha sa imi nazwo na luthihi. A kono ḓo amba vho na vhaḽa vha thungo ya tshanḓa tsha monde a ri, nṱutsheleni inwi no teketelwaho nga Mudzimu, ni ye muliloni wo vhaselwaho diabolo na vharuṅwa vhawe. Ndo vhuya nda pfa nḓala ni si mphe zwiḽiwa, nda pfa ḓora ni si mphe maḓi, ndo vha ndo kovhelelwa ni si ntswielele, ndi na tsiku ni si ntshavhedze, ndi tshi lwala na musi ndi dzhele ni si ḓe na nṱola. Ndi hone vha tshi ḓo mu fhindula vha ri, ri pfe zwori then zwa zwino ndi vhone vhaṋe vhane vha khou fhindula zwino. Ri pfe zwori vha khou fhindula vha ri mini ya zwino, ndi zwifhio zwine vha khou zwi amba zwino vha tshi fhindula. Ndi hone vha tshi ḓo mu fhindula vha ri, Muṋe washu, kha vha ḓo pfa vha vho tori mini? Muṋe washu, Muṋe washu, Mudzimu washu, Khotsi ashu, Muṋe washu, Khotsi ashu. Zwi amba zwori u nga ḓivhidza Mudzimu hafhano uri Muṋe wanga, Khotsi anga wa ṱaḓulu. Wo vha mutendi muhulusa nga maanḓesa badi, mara wa balelwa nga kutshilele hoku kune ra khou dededzana kone, u ḓo ḓiwana u kha trouble khulwanesa nga maanḓesa badi. Vhutendi ndi kutshilele musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Vhutendi ndi maitele musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Vhutendi ndi zwine ra zwi ita na zwine ra zwi amba. Huna nyimelo, a huna nyimelo, ndi zwifhio zwine vhone vha zwi bveledza. Nga maanḓa huna nyimelo, ndi zwifhio zwine vhone vha zwi bveledza, vha kha ḓivha mutendi na? Kana vha shanduka vha vho ima na maravhele, vha ima na vhathu vha shango, vha ima na havhaḽa vhane vha khou thenga. Ndi hezwi havha vhathu vha re kha tshanḓa tsha monde vhane vha vha dzimbudzi vha tshi ri, ndi hone vha tshi ri vha tshi ḓo mu fhindula vha ri, Muṋe washu. Vha khou ri mini? Muṋe washu, Khotsi ashu. Khotsi ashu zwi amba zwori havha vhathu vho rembuluwa, havha vhathu vha ḓivha Mudzimu, ngori uri Muṋe washu, Khotsi ashu, vha khou sumbedza vhushaka hune vha vha naho na Mudzimu. Zwi amba uri vho rembuluwa, sa zwe nda sumbedzisa hafhanoni zwori ri khou dzhena tshivhidzoni nga ngomu tshivhidzoni, uri vha vhulayaho vhaṅwe vhatendi ndi riṋe nga ngomu tshivhidzoni, vha vhulayaho vharangaphanḓa ndi riṋe nga ngomu tshivhidzoni, vha vhulayaho vhaḓinḓa vha Mudzimu ndi riṋe nga ngomu tshivhidzoni, a si vhathu vha nnḓa lini. Na vho rengisaho Murena Yesu Kristo ha ngo vha mutsinda, ha ngo vha muthu wa nnḓa lini, ndi muthu we a vha a tshi ri wa nṋe ndi mufunziwa wa Murena Yesu Kristo, a rengisa Murena Yesu Kristo. O fhedzisela ho itea mini kha vhutshilo hawe? O ḓi nembeledza even na thumbu ya phamuwa heinoni, ha tou pfala bomo kha shango heḽo, ya kukumuwa, dumbu ḽa kukumuwa heḽinoni, ḽa fhedzisela ḽo thuthubai, ha pfala mubvumo muhulwanesa nga maanḓesa badi kha shango heḽo. U sumbedza uri auwa a so fa zwaho hovhu, a si u tambula zwaho hovhu. A si tshililo zwatsho hezwinoni, ndi samba ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ḽa u lwa na murangaphanḓa, ḽa u lwa na muṅwe muphuthei nga ngomu tshivhidzoni. Hu no uri hu na nḓila dzo fanelaho dzine dza tewa u tevhedziwa musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murudzi wa ḓuvha. Ndi hone vha tshi ḓo mu fhindula vha ri, vha tshi ḓo mu fhindula vho vha ri, Muṋe washu, vha khou zama u ḓiambelavho, ndi lini he ra wana, ndi lini he ra vha wana vhe na nḓala, naho vhe na ḓora, kana vho kovhelelwa, kana vhe na tsiku, kana vha tshi khou lwala, naho vhe dzhele, ri si vha londe. Kha vha pfe ha phindulo zwino, zwori phindulo iri mini. Ndi hone a tshi ḓo vha fhindula a ri, thetshelesani ndi ni vhudze, arali vha tshi elelwa na hangeini kha havhaḽani vhane vha vha vhavhuya, vhe vha ḓa kha tshanḓa tsha uḽa tsha nakudza tsha Murena Yesu Kristo, vhane vha vha dzinngu, na vhone vhoi, o vha fhindula nga nḓila ineyi. Ndi hone arali tshi khou humela murahu ri tshi vhala, musi havhaḽa vho vhudzisa uri, wo vha na nḓala ra u fha zwiḽiwa lini? Wo vha na tsiku ra u ambadza lini? Wo lwala ra ḓa ra u ṱola lini? Wo fariwa wa ya dzhele ra ḓa ra u ṱola lini? Wo kovhelelwa ra u ṋekedza vhulalo lini? Ndi hezwiha a tshi fhindula, ndi hone khosi i tshi ḓo vha fhindula ya ri, thetshelesani ndi ni vhudze, ndi ri zwenezwiḽa zwe na zwi itela muṅwe wa havha vharathu vhanga vha nyadzeaho, no zwi itela nṋe. Zwenezwiḽa zwe na zwi itela vhaṅwe vha havha vhaṅwe vharathu vhanga vha nyadzeaho, no zwi itela nṋe. Zwine nṋe na vhone ra itela vhaṅwe vhakhethwa nga riṋe, vhane vha khou kundelwa vha na nḓala, ra vha fha zwiḽiwa vha ḽa. Vhaṅwe vhakhethwa vhane vha vha na ḓora, ra vha fha maḓi vha nwa. Vhaṅwe vhakhethwa vhane vho kovhelelwa, ra vha fha dzirumu vha eḓela. Vhaṅwe vhakhethwa vhane vha khou lwala, ra ya ra vha ṱolela. Zwi sina ndavha zwori ndi dwadze-ḓe, ra ya ra vha ṱolela. Ḽi nga vha ḽi dwadze ḽine muthu a to ḓi ṱoḓela ene muṋe, ra ya ra vha ṱolela. A hu ngo pfhi ri vhe vhahaṱuli, vho ri why ni tshi khou lwala, why no kovhelelwa, why ni na ḓora, why ni na nḓala. Vha na tsiku ra vha ambadza, vho kovhelelwa ra vha ṋekedza rumu vha eḓela. Hu si no ṱwa ri tshi khou vhudzisa uri vhone vha tshi khou kovhelelwa, vha khou kovhelelwa vha gai mara? Vha khou bva gai? Kha vha ḓo mbudza vha khou bva gai. Ndi uri tshavho ho no vha na judgmental mind, ho no vha na muhumbulo wa khaṱhulo khavho, vha khou ḓi ita muhaṱuli. A hu na muhaṱuli vhukati hashu, muhaṱuli ndi Murena Yesu Kristo. Riṋe kha ri bvele phanḓa na u ita zwivhuya, kha ri bvele phanḓa na u ṋekedza vha shayaho nga ngomu kerekeni, vha vhe vhona zwovo zwine ra vha nazwo, kha ri kovhekane navho. Ndi zwine ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽa khou ri funza zwone afha. Hezwi ndi tshi itela zwivhuya kha hoyo a shayaho tshivhidzoni, ndi khou itela khotsi ashu wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ndi tshi mudzima zwiḽiwa ane u na nḓala nga ngomu tshivhidzoni, ndi khou dzima khotsi anga wa ṱaḓulu zwiḽiwa. Arali ndi tshi balelwa muṱolela ane u khou lwala nga ngomu tshivhidzoni, ndi khou balelwa u ṱolela khotsi anga wa ṱaḓulu. Arali ndi tshi balelwa u dzhena nḓilani nda fara thekhisi nda ṱuwa nda muṱolela sibadela, nda muṱolela dzhele o fariwa, ndi khou balelwa u ṱolela khotsi anga wa ṱaḓulu vho fariwaho vha re dzhele. Ndi zwine ipfi ḽa Mudzimu ḽa khou zwi amba hafha. Henevhaḽa vho nyadzeaho vhukati haṋu, vharathu vhanga, vharathu vha Murena Yesu Kristo ndi vhafhio? Ndi vho tshidziwaho, ndi vho rembuluwaho, ndi vho ṱanganedzaho Murena Yesu Kristo. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori mini? Vha ḓo vha hone vhane vha ḓo vha na nḓala, vha ḓo vha hone vhane vha ḓo shaya, Vha ḓo vha hone vhane vha ḓo fariwa vha ya dzhele. Tshiṅwe tshifhinga vho suvha. A si mushumo wanga nṋe na vhone uri ri ṱwe ri tshi khou sedzulusa uri vho farelwa mini. Ndi sathu vha bvisa ndi tea uri ndi ḓivhe uri vho farelwa mini. Mushumo washu ndi u ita zwo fanelaho. Ndi u ita zwo fanelaho. Hezwi zwinzhi ri a kona u dzula fhasi vho no vhuya, ri a kona u dzula fhasi na vhowa. A thi lidzi phalaphala, thi vhidzi vhaṅwe vhathu lini uri ḓani yani ḓe ni thetshelese. Ndo mu bvisa dzhele houḽani, kha ri dzule fhasi zwino ndi khou mu sengisa ṋamusi. Ṋamusi u khou tea u mbudza uri ndi tshi mu bvisa dzhele o vha o farelwa mini, o vha o tswa mini, o vha ho itea mini. A zwi ngo tea lini, zwi vhe vhukati havho vhone na hoyo muthu, zwi fhelele henefho, ndi kone kutshilele ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murudzi wa ḓuvha, ndi kone kutshilele. Ndi hone vha tshi ḓo mu fhindula vho vha ri, Muṋe washu, ndi lini he ra wana vhe na nḓala, naho vhe na ḓora, kana vho kovhelelwa, kana vhe na tsiku, kana vha tshi khou lwala, naho vhe dzhele, ri si vha londe. Ndi uri hu na vhathu vhane fhano shangoni vha ri vha funa badi Mudzimu, vho to lindela Mudzimu a to ḓa hune a khou kundelwa hone vha mu ṋekedze tshelede, hune hu na nḓala vha mu ṋekedze zwiḽiwa, hune hu na ḓora vha mu ṋekedze maḓi, hune u khou lwala ngoho vha to dzula naye vha si tende u ṱuwa, hune zwi khou konḓa ngoho vha mu tikedze ngori vha ḓivha zwori hoyu ndi Mudzimu. Zwino Mudzimu vho ṱalifha, Mudzimu vho thanya, Mudzimu vha ri ndi hoyo murathu wavho ane vha khou mu vhona, hoyo murathu wavho ane vha khou vhona ana nḓala, kha vha mufhe zwiḽiwa. Hoyo murathu wavho ane vha khou vhona ana ḓora, kha vha mufhe maḓi. Hoyo murathu wavho ane vha khou wana o fariwa u dzhele, anga vha o tswa, anga vha o khakha zwifhio na zwifhio na mini zwoṱhe ngo to ralo, zwine a zwi ṱanganedzei, a si vhone vhane vha khou tea u dzhadzha lini. Vhone kha vha mu bvise dzhele, vhone kha vha ye vha mu ṱolele dzhele. Ndi hoyo murathu wavho ane o kovhelelwa, vhone kha vha mu fhe rumu eḓele. Ndi hoyo murathu wavho ane u khou lwala, u sibadela, u hayani, vhone kha vha mu londote, vha ye vha tshi mu ṱola, vha mu vhudze a vhutshilo, vha mu vhudze ane a ḓo mu takusa lutendo. Vha khou ṱolela Yehova, vha khou fha zwiḽiwa Yehova, vha khou fha zwiambaro Yehova uri Yehova vha ambare. Zwi amba uri vha tshi vhona muṅwe mutendi nga vha songo ambara, ndi Yehova vha ngo ambara, vha khou tshimbila vhukati havho vhone. Kha vha dzhie zwiambaro wa ḓoroboni vha kovhekane naye. Ndi zwine ipfi ḽa Mudzimu ḽa khou zwi amba hafhanoni. Ha tou pfi Murena Yesu Kristo vha khou ḓa ṋamusi, vha ḓo vhonala gai gai stadium tsha gai. Vhone namusi vha si na tshelede vha ḓo koloda tshelede, vha ṋamela vha ṱuwa stadium hafho. Tshiṅwe tshifhinga vha nga vha sa vha vho thoma u dzhena afho stadium vho renga na thikhithi. Zwino Yesu Kristo ndi hoyo murathu wavho ane a khou shaya, Yesu Kristo ndi hoyo khaladzi avho ane a khou shaya, Yesu Kristo ndi havho makhulu vhane vha khou balelwa. Kha vha ḓo fara lwendo vha yo vha kuvhela makhulu wavho vhone dzinguvho, kha vha ḓo fara lwendo vha vho kuvhela makhulu wavho vhone miṅwenda, kha vha ḓo fara lwendo vha vho shulela makhulu wavho vhone, kha vha ḓo fara lwendo vha vho kela makhulu wavho maḓi, vha vho reḓela makhulu wavho maḓi, kha vha ḓo fara lwendo vha vho shula hune makhulu wavho vha khou eḓela hone. Ndi shaka ḽavho, a si shaka ḽavho. Arali havho muthu vho rembuluwa, ri thoma tshivhidzoni ra kona u bvela nnḓa. A ri thomi nnḓa lini, ri thoma nga ngomu tshivhidzoni. Vho dzula afho tshiduloni, ngoho wa vha sedza u tori na ngoho phalaphala ya lila, vhone na vhone vha takuwa vha sia tshidulo hanefho, vha vhonala vho tshidziwa nga maanḓesa badi vho dzulafho. Kha zwi ralo na kha maitele vha sedzevho hafho hune vhane a vha kona u vha vhona uri vha hone navho, a vha ho hafho nga mini, nga nṱhani ha zwori vha khou kundelwa nga dzi nyimelo dzine vha vha nadzo. Vhaṅwe dzibasa dzavho dzi a matshonise, ri tshi khou amba vha khou balelwa u ḓa kerekeni ngori u khou ṱoḓea dzibasa, dzi a vho matshonise dzibasa. Ngani? Nga nṱhani ha zwori vha khou koloda na ṅwaha wono u tshi khou fhela. Zwi fhedzisela vhathu vho ḓihunga, vhaṅwe vho ḓaḓa, ha vha na confusion na mini zwoṱhe ngo to ralo, vha nga vha sa penga no penga na mini zwoṱhe ngo to ralo. Vhone vha tshi ḓiri ndi nṋe ndi mutendi. Kha vha ḓo pfesesa uri thaidzo ndi mini vha sa ḓi kerekeni. Arali basa yavho i ngei havho matshonisa ngauri vha khou koloda na mini zwoṱhe ngo to ralo, kha vha ḓo raisa masheleni vhone vha badelele basa i vhuye vha ye kerekeni. Vha ri vho to koloda, nṋe ndi na mathada anga, vha na mathada mara vhone vha na basa vha kona u ḓa kerekeni. Avho mathada khwine. Muthu o tshidziwaho vhone kha vha tshile vhutshilo hune hu nga namba a tambula vhone, ane a khou tambula vho muthusa o bva kha thambulo. Kha vha vhe na muya hoyo wo raloho. Hu nga namba a tambula vhone, ane a khou tambula vho muthusa o bva kha makhabeni, o bva kha thambulo heyo, o bva kha dziedzi heyo. Vhone ngauri at least vho aluwa vha kona u konḓelela, vha kona u ambedzana na khotsi avho wa ṱaḓulu, khotsi avho wa ṱaḓulu a vha bvisa kha nyimelo heyo. Hu na vhane vha balelwa, hu na vhane lutendo lwa vha lu swikelela, hu na vhaṅwe vha khou kundelwa kha zwinzhi. Ndi ngazwo muthu a tshi to dzhielwa na basa ya vhuṋe, heneyi ya khadi heneyi. Nga nṱhani ya mini? Nga nṱhani ya zwori u khou kundelwa u kolodesa dzi tshelede. Vhaṅwe vha ḓihunga no ḓihunga kha tshifhinga tshine ra vha khatsho. Ngani? Nga nṱhani ha dzi tshelede dzine dze vho matshonisa. Kha ri ḓo londotana u thoma nga ngomu tshivhidzoni. Kha ri londotana u thoma nga ngomu tshivhidzoni. Zwino vha mufhindula vha ri riṋe a ri ngo vhuya ra vha vhona vhone vha dzhele vhone. A ri ngo vha ra vha vhona vhone vha tshi khou pfa nḓala. A ri ngo vha vhona vhone vha na ḓora lini. A ri ngo vha vhona vhone vha na mini zwoṱhe ngo to ralo lini. He vhone honoyo muthu ane vha khou mu vhona a kha khaedu heyo ndi Mudzimu. Kha vha bvise Mudzimu kha vhushai, kha vha bvise Mudzimu kha nḓala, kha vha badelele Mudzimu tshikolofisi, kha vha rengele Mudzimu uniform, kha vha fhe tshelede Mudzimu ya thikhithi ya bisi yo ya tshikoloni. Ndi Mudzimu hoyo ṅwana wa vhathu ano khou balelwa. Kha vha badelele hoyo ṅwana tshikolofisi. A nga vha gai hune a khou badelwa tshikolofisi, hune no ḓura tshi a ḓura nga maanḓesa badi, u ṱoḓea na dzi tshelede dza transport. Kha vha mu badelele naho a si ṅwana wavho, naho ṅwana wavho vhone a tshi khou dzhena kha tsha government. Havho vha tshi khou balelwa vha songo vha nyefula vha ri vha tshi ḓi ita nnyi, vha tshi hwala ṅwana vha tshi lisa tshikolo tsha mahala. Kha vha mu badelele, vho fhumula vha si lidze phalaphala uri a vhe uḽani o tou badelwa nga nṋe. Vha litshe u lidza phalaphala, kha vha ḓo mu badelela vha tou hui. A si na zwiambaro kha vha mu ambadze vha khou ambadza Mudzimu. Haya mafhungo mani vhone ndi mafhungo mahulwanesa nga maanḓesa badi. Nṋe na vhone ri funa Mudzimu, nṋe na vhone ri funa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, nṋe na vhone sorry vha ḓo mpfarela. And then ndi vha kerekeni hafha yo yonga yo tumuwa nyana. Nṋe na vhone ri funa Mudzimu, ri funa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ri a gwadama ra lila na mini zwoṱhe ngo to ralo, mara Mudzimu a henefho phanḓa havho. Tshiṅwe tshifhinga no rabela vha rabela vha ri vha khou nyanga u vhona Mudzimu, Mudzimu u hanefho phanḓa havho. U khou lila Mudzimu hana zwiambaro, vhone vha mu ambadze. U khou lila Mudzimu hana yo badela tshikolofisi, vhone vha mu badeleli. U khou lila Mudzimu o farwa nga ḓora, vhone vha mu fhi maḓi. U khou lila Mudzimu o kovhelelwa, hana ho eḓela, vhone vha mu fhi vhulalo. U khou lila Mudzimu u khou dziḓa dzi thovhoni dzi fhisaho u sibadela, vhone vha mu ṱoleli, a vha na ndavha naye. Ngeno vha tshi ri ḓiphina nga maanḓesa badi, ri hanya mahala na mini zwoṱhe ngo to ralo. Mudzimu khoyo, kha vha mu lavhelese. Mudzimu ndi onoyo, u a vhonala nga maṱo hanoni, kha vha mu vhone ṋamusi Mudzimu. Kha vha lavhelese vha ṱoḓe uri Mudzimu u gai. Mudzimu u hune ha vha na u shaya, Mudzimu u hune ha vha na nḓala, Mudzimu u hune ha baleliwa ha kundelwa, Mudzimu u hune ha vha na ḓora, Mudzimu hune a huna zwiḽiwa, Mudzimu hune hu na tsiku, Mudzimu hune ho khakhiwa, ho suvhiwa, ho bviwa nḓilani. Kha vha thuse Mudzimu kha hanoni matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi. Kha vha thuse Mudzimu matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi. Kha vha thuse Mudzimu. Kha vha thuse Mudzimu. Ndi hone a tshi ḓo vha fhindula a ri, thetshelesani ndi ni vhudze, henefhaḽa he na litsha u zwi itela muṅwe wa havha vha nyadzeaho, ḓivhani uri na nṋe a no ngo nnyitela. Zwi amba uri ndi tshi itela, ndi tshi bvisela thuso, ndi tshi badelela tshikolofisi, ndi tshi ṋekedza zwiḽiwa, ndi tshi yo ṱolela dzhele, ndi tshi yo ṱolela sibadela, ndi tshi ṋekedza na maḓi o nwa hune ha vha na ḓora, ndi khou ṋekedza Yehova. Ndi hone u tshilela Mudzimu tshivhidzo. Ndi hone nṋe na hone hune ra nga ri awa ro rembuluwa ri khou tshilela havha Mudzimu wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ro rembuluwa ri khou tevhedza zwine havha Mudzimu vha funa zwone, ro rembuluwa ri khou tshila ri tshi khou tshilela havha Mudzimu fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha ri tshi kha ḓivha kha mivhili heinoni. Ndi zwine zwa tea u itiwa nṋe na vhone ri tshi kha ḓivha kha mivhili heinoni, ri sathu u bva kha mivhili heinoni. Zwenezwo ndi hone vha tshi ḓo ṱuwa vha ya tshengeloni i sa gumi. Ndi havhaḽani vhe vha balelwa u tevhedza hezwinoni, vha vhuya vha tshi ya vhutshiloni vhu sa gumi. Vha vhuya vha tshi ya gai? Vhutshiloni vhu sa gumi. Ho shuma mini hafho hu tshi khethekanyiwa? Matshilele. Ri reacte nga nḓila ḓe ri tshi vhona uri muṅwe u khou shaya, muṅwe o suvha, muṅwe o khakha, muṅwe u khou balelwa, muṅwe o tswa u fariwa, muṅwe u khou lwala, u dzi thovhoni dzi fhisaho. Ndi zwifhio zwine nṋe na vhone ra zwi ita? Kha ri litshe u gidima ri tshi vhudza vhathu ri yowe hafhaḽa zwi khou konḓa nga nḓila khulwanesa vhukuma, na mini, a u ḓo fa uḽa nga si tshile, ndo mu kaidza ndi kale a sa thetshelesi. Kha ri ite litsha vhuambaambaho, ri bveledze thuso. Ri tshi thusa hoyo ri khou thusa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ri khou thusa Mudzimu vha tshilaho. Ri tshi thusa hoyo ri khou thusa havha Mudzimu vhane vha tshila. Ri vha ri tshi khou thusa wa ṱaḓulu ṱaḓulu hezwi ri tshi thusa hoyo muthu. So ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi then kha noni matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi. Then ndi kha ḓivha vha itela thabelo, ri khou livhuwa tshilidzi wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ndi ri vha songo vha wa tsilu, vha songo vha mbudzi, vha songo vha havhaḽa vhane vha balelwa vha vhalela vhathu milandu fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Nga tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu Mudzimu kha vha konise vha vhe havho vhane vha ḓo ya tshanḓani tsha uḽa tsha khotsi, vha vhe havho vhane vha ḓo vha vha fhaṱutshedzwa, havho vha vhe havho vhane vha ḓo ya vhugalani he khotsi a vha lugisela hone fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Vha songo vha vhane vha vhalela vhathu milandu hezwinoni vhone vha tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Kha vha vhe havho vhane vha vha vhavhuya, vhane vha thusa, ngauri u thusa murathu wavho ndi u thusa Yehova. U thusa havho vhane vha khou kundelwa vha khou thusa Yehova. Kha noni matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi ndi khou rabela ndi tshi ri khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu khe vha vhana vha vhone vho thetshelesa vha tshi khou ndavhelesa ngo to rali, vha tshi khou nthetshelesa ngo to rali vha hanefho hune vha vha hone, kha vha bonye maṱo avho musi ri tshi kha ḓi o rabela. Ndi tama uri vha sedze kha nyimelo dzoṱhe dze ra ḓo dzi amba afha, vha sedze kha ipfi ḽinoni. A huna na nga ḓi ita muvhuya kha ipfi ḽinoni. Roṱhe ro tshinya, roṱhe ro ṱahela vhugala wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ri tshi itwa vho lugaho a si nga maanḓa ashu, a si nga nungo dzashu, ndi nga tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Zwino ndi tama uri ri o rabela kha anoni matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi. Kha vha ḓisetshuluse ngomu vhukati ha mbilu yavho, kha vha ḓisetshuluse kha vhutshilo havho vhone, u ya nga zwe ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽa bva afha. Heḽi ipfi ḽi khou bvela nṋe, heḽi ipfi ḽi khou bvela vhone, heḽi ipfi ḽi khou bvela ini. Kha ri ḓisole phanḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Kha ri ḓisole phanḓa ha Murena Yesu Kristo musi ipfi ḽa Mudzimu ḽo bva. Ri ḓivhuyedze kha Mudzimu kha zwoṱhe he ra suvha hone, he ra balelwa u ṋekedza zwiḽiwa Mudzimu, he ra balelwa u ṋekedza maḓi Mudzimu vha na ḓora, he ra balelwa u swielela Mudzimu vho kovhelelwa, he ra balelwa u ṱolela Mudzimu vho fariwa vha dzhele vha maṱatshe, he ra balelwa u ṱolela Mudzimu vha sibadela vha tshi khou lwala, vha hayani muḓini wavho vha tshi khou lwala, ra balelwa yo vha ṱolela, he ra balelwa yo ṱolela Mudzimu musi vho suvha kha vhukhethwa, ra balelwa uri ri ite nga maitele o fanelaho u vha vhuyedzedza nḓilani, ri tshi ḓisedzulusa uri na riṋe ri si wele mashikani. Ri Mudzimu kha vha ri hangwele kha vhutshinyi hoṱhe, ri Yehova kha vha ri hangwele kha vhukhakhi hoṱhe he ra vhu bveledza. Ro tshinya Khotsi ashu wa ṱaḓulu ṱaḓulu phanḓa tshifhaṱuwo tsha vhone, ro khakha phanḓa tshifhaṱuwo tsha vhone Murena. Ri ḓa kha vhone kha hanoni matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi ri tshi humbela pfarelo phanḓa tshifhaṱuwo tsha vhone Khotsi. Kha vha ri hangwele Murena, kha vha ri ṱanzwe nga malofha a Murena Yesu Kristo, kha vha ri ṱanzwe, vha ri vhofholole kha dzimbofho dzoṱhe, vha ri vhofholole kha masamba oṱhe Khotsi. Mudzimu wanga, kha u teketelwa hoṱhe nga u khakha hashu kha kutshilele na maitele, ra balelwa u tshimbidza zwithu nga ngona, ra pfa ri tshi ḓifhelwa ri tshi amba nga ha vhaṅwe vhathu vhane vha khou kundelwa, ra pfa ri tshi takala nga maanḓesa badi ri tshi sola vhaṅwe vhathu. Ndi khou rabela Khotsi ashu wa ṱaḓulu ṱaḓulu uri Mudzimu wanga, kha vha nkhangwele nṋe muita zwivhi, kha vha mpfarele nṋe muita zwivhi, ndo khakha, ndo tshinya phanḓa tshifhaṱuwo tsha vhone Khotsi. Ndi humbela pfarelo matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi. Khevha vhana vha vhone Khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, na vhone vha humbela pfarelo matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi phanḓa tshifhaṱuwo tsha vhone Khotsi. Mudzimu wanga, hoṱhe vha suvha hone, hoṱhe vha balelwa hone, ndi ri Yehova Khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu nga tshiledzi tsha vhone ri humbela pfarelo dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Ndi vha humbelela pfarelo Khotsi, vhoṱhe vho lavhelesaho nga kha social media Khotsi, nga kha Facebook, ndi vha humbelela pfarelo. Vhoṱhe vhane vha kha ḓi lavhelesa mulaedza hononi musi ro no fhedza, Mudzimu wanga, ndi vha humbelela pfarelo. Vhoṱhe vhane vha kha ḓi lavhelesa nga kha Facebook, nga kha YouTube, nga kha vhane vha kha ḓi thetshelesa nga kha WhatsApp kha audio, ndi vha humbelela pfarelo Khotsi nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Ndi ri samba ḽa tshivhi kha ḽi kwashekane kha matshilo avho, samba ḽa tshivhi kha ḽi kwashekane kha matshilo avho, samba ḽa vhukhakhi kha ḽi kwashekane kha matshilo avho nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ri kha ḓivha fhano fhasi ha mulonzi wa ḓuvha Khotsi, ri tea u ṱhogomelana sa zwe vha zwi amba Khotsi kha ipfi ḽa vhone kha bugu ya Vharoma, uri Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vhakhethwa vha shayaho, ri tea u kovhekana zwine ra vha nazwo. Vhoṱhe vhane vha khou balelwa, vhane vha suvha, ri vha vhuyedzedze nḓilani, zwi vhe vhukati hashu na havho vhathu fhedzi ri vhavhili. Ndi si ṱuwe nda ndo lidza phalaphala, ndi ri kha vha ri fhe muya wa vhuṱali na nḓivho Khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, he ra suvha hone, he ra khakha hone, kha vha ri hangwele Khotsi. Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, zwiambo zwoṱhe zwine ra ambelwa zwone, zwine zwi si vhe zwone na mini zwoṱhe ngo to ralo, ndi ri Yehova Khotsi anga, zwi songo ri vhaisa vhukati ha dzimbilu dzashu, kha vha hangwele vhaambi, kha vha hangwele, a vha ḓivhi zwine vha ita Khotsi. Zwoṱhe zwine vha zwi bveledza na mini zwoṱhe ngo to ralo, hu ṱoḓoi uri riṋe ri lile, hu ṱoḓa uri riṋe ri kundelwe na mini zwoṱhe ngo to ralo, kha vha vha hangwele, a vha ḓivhi zwine vha ita. Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, tshilidzi tsha vhone Khotsi kha tshi vhe navho, tshi vha farise, kha vha hangwele, a vha ḓivhi zwine vha ita Khotsi. Mudzimu wanga, ndi khou rabela ndi tshi ri vhoṱhe vha ḓisolaho vhukati ha dzimbilu dzavho, Mudzimu wanga, kha vha farise nga maanḓa a vhone u vusaho Yesu Kristo vhafuni Khotsi. Vha lwalaho Murena Mudzimu wanga, nga nṱhani Yehova Khotsi anga ngo balelwa u bveledza hezwi zwe ra dededza hafhanoni, ndi ri Mudzimu wanga, samba eḽo kha ḽi kwashekane, vha vhofholowe matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi. Vhane vha khou balelwa u bvelela kha vhutshilo nga nṱhani ha zwoṱhe zwe ra zwi bula hafhanoni Khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, na zwoṱhe zwi elanaho na hezwinoni, Mudzimu wanga, hune samba ḽo ṱoka midzi kha matshilo avho, Nge vha ḓi dzhenisa kha zwi songo fanelaho, vha zwi ita nga nḓila i songo lugaho. Ndi ri Mudzimu wanga ndi vha humbelela pfarelo matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi dzinani ḽa Yesu Kristo. Khotsi anga samba u teketelwa hoṱhe ndi ri kha u kwashekane dzinani ḽa Yesu Kristo. Malwadze oṱhe na maṱungu u sa bvelela kha mishumo na kha dzi thenda na mini zwoṱhe ngo to ralo, ndi ri zwoṱhe kha zwi kwashekane dzinani ḽa Yesu Kristo. Hu vhonale favor kha sia ḽa business ḽa dzi thenda dzi wanale, kha sia ḽa mishumo, kha sia ḽa tshikoloni, kha sia ḽa miṱani, kha sia ḽa dzimbingano, kha sia ḽa vhuswa, kha sia ḽifhio na ḽifhio Khotsi hu vhonale u bvelela dzinani ḽa Yesu Kristo. Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi khou vha livhuwa kha hanoni matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi. Yehova Khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vhone vha Mudzimu a tshilaho, vhone vha Mudzimu a re nṱha a zwoṱhe, vha Mudzimu a sa balelwi nga tshithu. Baba Murena Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi khou rabela Khotsi anga ndi tshi ri Mudzimu wanga, ndi vhone vhe vha simula mishumo mivhuya kha riṋe, vha i vuledza u vhuya u swika ḓuvhani ḽa Kristo. Ndi ri Yehova Khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, tshilidzi tsha vhone Khotsi kha tshi vhe na vhone na vhana vha vhone Khotsi. Ndi a vha fhaṱutshedza vhana vha vhone Khotsi, ndi a vha fhaṱutshedza musi vha tshi bva na musi vha tshi dzhena, ndi a vha fhaṱutshedza matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi. Kha zwi vha nakele, ndi ri mimuya yoṱhe i vha tsikeledzaho vhukati ha dzimbilu dzavho, i vha tsikeledzaho kha ngelekanyo dzavho, mimuya yoṱhe i vha imaho phanḓa miṱani, mimuya yoṱhe ya nduṱanyo, ndi ri Mudzimu wanga ndi a i pandela dzinani ḽa Yesu Kristo. Ndi a i pandela dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Ndi a i pandela dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Ndi a i pandela dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Khotsi wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi khou vha livhuwa Khotsi, ndi a vha rwenda, ndi a vha khoḓa, ndi a vha takulela nṱha nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta, nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Ndi ri vha lwalaho kha vha fhole, vha lwalaho kha vha fhole dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Mudzimu wanga ndi khou vha livhuwa, ndi ri tshilidzi tsha vhone Khotsi kha tshi fhaṱele kha vhana vha vhone Khotsi. Mudzimu wanga dzinani ḽa Yesu Kristo, ndi tshi rabela na vhege ino ine ya khou ḓa, ndi ri kha vha ri funze kutshilele, kha vha ri funze maambele, kha vha ri funze Khotsi anga kuitele dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Ri khou vha livhuwa Khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vhone vho luga, vhone vha fulufhedzea, vha tshila nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Amen. Shalom. Mudzimu kha vhatonde vha shudufhadze dzinani ḽa Yesu Kristo. Ri khou livhuwa tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ndi tshi ri happy birthday, happy birthday. Kha vha ri ndi thome ndi to tshina zwavhuḓi. Ndi nga si kone u tshina, vha nga si kone u mbona zwavhuḓi ndi tshi khou tshina. Nda ri ndi a takuwa vha tsha ḓo mbona ndi tshi khou tshina, nda ḓo thoma to vha tshinela zwavhuḓi ndi tshi khou takalela ḓuvha ḽanga ḽa mabebo, ḓuvha ḽa mulovha ḽa mabebo, ḓuvha ḽanga na ḓuvha na vho mma ro bebiwa mulovha. Then ri khou livhuwa tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ri vha funa nga maanḓesa badi. Ndi ri Mudzimu kha vha tonde vha shudufhadze. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Ri khou livhuwa maluvha ane a khou fhefheḓa, maluvha ane a khou vhonala. Ri khou livhuwa hafha kha Facebook, ri khou livhuwa, ri khou zwi vhona. Ri Mudzimu kha vha tonde vha shudufhadze, ri ri happy birthday. Ri vha funa nga maanḓesa badi. Ndo bebelwa zwenezwi, ndi wone mushumo we nda ḓela wone fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Zwi a konḓa, zwi a lemela, ndo bebelwa zwenezwi. Arali vha tshi ṱoḓa u mbulaya kha vha mbulaele zwenezwi, naho ha itea zwifhio na zwifhio, a thi nga ḓo vhuya nda vuwa ndo humela murahu, ndi wa u bvela phanḓa. Ndo bebelwa zwenezwi, dzina ḽanga ndi tshifhiwa, ndi tshifhiwa tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Mudzimu vho nḓisa hu itela uri vhone vha ḓivhe mafhungo ngoho. Mudzimu vho nḓisa. Hu itela zwori vhone vha tshidziwe. Mudzimu vho nḓisa hu itela zwori vha vhone tshedza. Mudzimu vho nḓisa hu itela zwori vhone vha wane ndamulelo. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Ri khou livhuwa tshilidzi tsha ṱaḓulu ṱaḓulu. Mudzimu kha vhatonde vha shudufhadze dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Vhege ya vhuḓi. Happy month's day. Happy months October. Happy birthday months October. Mudzimu kha vhatonde vha shudufhadze dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Ri ri shalom. Ri tshi ri muṱa wa Munzhedzi, ri khou livhuwa tshilidzi tsha ṱaḓulu ṱaḓulu. Ri khou vha livhuwa thikhedzo yavho. Ri khou livhuwa ndi tshi tenda uri havha vhane vha vhona uri a vha ri funi, vhane a vha ṱoḓi u ima na riṋe, vhane vha ṱoḓa u ima na maswina na mini zwoṱhe ngo to ralo, ri awa ro vha hangwela, ri vha funa zwone. Arali u to pfi ri nga hani ra ḓo to vha vhidza uri khekhe kha vha ḓe ri ḽe roṱhe. Mudzimu kha vhatonde a vha shudufhadze. Ri khou livhuwa tshilidzi tsha ṱaḓulu ṱaḓulu. Ri vha funa nga maanḓesa badi. Ri khou livhuwa dzina ḽa Mudzimu kha ḽi rendiwe. Happy birthday. Shalom. Shalom.